Alla de man sabe go in a boto. De foman sabe go in a boto. Ome vrouw de baby. Ome vrouw ano baby. Ome shem baby. Ome ham baby. Ome Jafet baby. Ome a leeuw baby. Ome a hyena baby. Ome a puspusi baby. Ome a lata baby. Kan Toku Woro do nossa passa Meki ibrima abihem egi wefi E meki ibri uma abihem egi masra Testing, testing. Ik denk wel op dat ik testing. Dat is dan persoonlijke liefde testing, testing. Dames en heren, jongens en meisjes, oudoan, nanga jongen of alle leeftijden. Faupsa wiki. Heerbom, dat is goed. Ja, nee, we praise the most high, ahaya mudati. Gado bigi, gado sabe moroko. Koko doro nanga les, nanga ala ogri, nanga ala pain, nanga ala drama, nanga ala de probleem van grond tapu we gi glory nog steeds, we gi ala grantangi na God of Israel asap saidu. Asap saidu. Okido. Koko in a les, dis na lek faube taki. En vader dat kan zijn belofte maken schuld hè. En dan ook al liep ons aan afu. Code op te recap even, een samenvatting, hoe we het vorige lezen over meerdere partners. Dat is hoe we dat desma sanobe de suma nobe de doe we dat over wamananga meerdere partners of een vrouw nanga meerdere partners. Suma nobe de Shabel no bede, Gabriel no bede, baby bede so lang. Sister Fifi no bede, Pansa, Atra Pansa no bede, dia tu Pansa de, Amanda ta Pansa tu. Kada wane fo visa ila so lang ay no sabi. Ja, oké dan. Besita in a Bijbel. Een man, furu man, beda een vrouw, furu vrouw. Besita, man beda two vrouw. Man beda 3 vrouw. Man beda een vrouw moro. 18 700 1000 18 83 70. Ja, dat doe beshi. Maar zou beshi moro. Want daar vraag nona. If je go na kouta kasan lek fade, religi light up grond tapu. Ja. En hoe beshi tak taki polygamy, dat na term sa des mij gebruikt polygamy of polygamy betekent één persoon met meerdere partners. We hebben het niet over sa de berdanga de safo, de lasis kapwe doadoro sei dape. Zullen we app ons maar of naar Messenger ons maar Facebook, app ons maar even wat gaan we doen. We rijden even uit, we gaan een pension. Ja. Voep, de rijden we een pension. Maar kan dat de rijden aan wat app ons trouwens maar even. Like een foto of naar Facebook. Like een bakka. De rijden we een pension. Nee, dat naar huru. Dat naar whoremongery. Dat pa iemand van naar dede. Niet daarover hebben we het over establish, tusma, lantisabi. Ah, no, this is not charge. I know that no. So one charge again, charge. Ja, lantisabi heeft na regering of na traditionele gezag van de karing. Alasma sabi tak de tusma dat nanga wamasara dat libi, de drisma dat of de 5 of de 10sma dat nanga wamasara dat libi is erkend in een hele community. Dus daarover hebben we het. Ja? Maar dat zou koshi. Ukoshi dat als een topic is nou of deze aan samoro verdeeld. If je gaat naar de christenorganisatie, dan zei je overgrootste deel van de christenen is maar dat sang. Waman, one vrouw, meeste christenorganisatie. Maar je hebt een uitzondering in de christenorganisatie, like de Mormons, de Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, en een lange tijd ook aan mij. Mormon, kort. De man zei rijden aan fietsen.
De mandat ele be leris ma fositak ibe kaden wama be kaden nga o me vrouw te Joseph Smith a profeet de bedanga o me vrouw me tieners ref toe minderjariges ref abe trouwanga o me denk dan in Utah na hoofdstad voor Mormons in Utah Amerika telek no yap o men dorpu in Utah pe de Mormon belt so Mormon et anda pe if you go on YouTube no na Facebook they have o men show et draai na TV in Amerika Sister Wives en join polygamy. On me sort show de pe go in the small Libya en wasan sa ipsa furu. Ja, apti hogri. Kan dai vira a song. Ja. Pausa do. Kan de ne praise a most in emphasis. We wait. Uno sabito. Okay, sir. Ja. Dan if you go na the Muslims, the Mohammedan, the Muslim dan dape a profeet Mohammed be kadena nga o men vrouw sawani ma wan normale muslim mag denanga fo maximaal 4 vrouw niet 3 4 aya maar uno if you go naar de Hebrew bij inkomsten met Hebrew me bedoel aan de vals massa ding Israël me bedoel de sma de backup chief de slaven de smasa de conquistador, de Ingisa, de Europeanen vernietigd bijna, ze bijna alle de travolken buiten uit. En zo je de boerderlijk maskita. De sma dat ko ontdekt dat je fawe pina so fala soort ogri, fawe feta nga usrevi. En nou so sani, na libi gado botu af loka utapu maar, asene map chi konf giwa pasifu drai go baka. De sma dat ko bigi shisuma den, de ko ontdekt dat wa de Israëlieten. De heb afverdeel ook toe daarbij. Je hebt om een bijeenkomst. Like IUIC na of de moro bigiwan IUIC na de manga pas de manda telerisma waman wan vrouw de abi trabe inkomst like GMS dat na de man zou sabe evetanga smaster na feti ya mi shide na kwa mama ko fa strati wali sa no de wan strana jaere de wan fu veteran na kwa ma bringa doji wan wet ma bang brigidi bang mitaki brigidi ade ado tipi che une do desanda uno ma tu desanda te de ma fentak de ma nakwet ma nga ko fa strati mino sabi ya déjà video mi take nei uno ngo nakisma strati de ma sai kosisma fanya stati de ma dat na GMS de ma na telerisma ook tu tak wa man ka de na o men vrouw sa wani en te wo go in hemel wa man o ap vrouw aha de rasse dus compensa te yo de na koninkrijk voor en ja hawa shai wat ik va de take yo ap one of two of meerdere hun die staan die vrouw Japanese vrouw ja serieus dat mine legi de mala sa ne kota bant ef me legi was mo sapta ku ma ne legi is mai fu me sap mata no ne taki en if motak mi denki of mi no de zeker de man tak yo de yo ap alla de rassen sa je agro tapu yo ap kan de fo fifi wet vrouw toe met wet vrouw me bedoel Caucasian dat is my kar blanke yo ap kan de fifi wet vrouw fifi snezi fifi Japanese on panza en fifi black man kan de toe if you want en Arabier. ja. Maar zou zijn dus hoe je verdeeldheid naar alle presidenten. In de sem moslim, heb je een bepaalde moslim je hebt om een score tot. Theo tak aan de normale moslim dat doen. Make je denk je dat. Te de sap tak poti voor Israël to no sap next. De make je denk je dat na one lane voor moslim de. Lek van je hebt om een denominatie voor christendom. Na so ya furu denominatie in islam de tomorrow bigiwa na shia ina nga sunni ma boroko na ume trap chimpi sete dus mek de no kori de sapta ku no sap next una gwa ker ki her de bam if de patre bigi leru de sandat o mes ma fu no bo ko gwani islam bulu omdat christendom de leer de next yo singi 40 jari yo elif singi yo on tin so waarheid van bijbel toe en na de moslim ma gi tin so waarheid yo waden dus na christendom schuld nog steeds omdat de leru ga de wet de leru ga de waarheid. Maar a verdeeldheid dit tussen. San unja somos do die taku aba leti fu schijn ga goron tapu. San mus do sha verdeeldheid o go na Bijbel ba. U shida boom furu smai na Bijbel boom furu koning David fu de moro bigi figuren. Abraham Jacob Abraham bedanga tuta gelijk hè. Maar fu Salomo saptaka be de dunsu. Wan dunsu. Met wan dunsu me bedoel 1000.
Voor de smassa itaki en change zo in 1000 of 1000 vrouwen. 700 vrouwen. Dan 300 bijvrouwen. Na leksaye sha strategie zo buitenvrouw of het binnenvrouw. Nou dat nou een bijvrouw, een buitenvrouw. Zat des maar voor je lange buitenvrouw toch? De buitenvrouw, de echte vrouw, bosgomita buitenvrouw, broep. Je ziet daar Facebook, broep, wave, hali, dotie spanga pruik, pange poe. Vrouw Emma PG poe somoko. Hai. Ano dat na sondu, ano daro para bu man sai sluip pa bakadoro sluip e dus nee. One concubine in Engels. Een concubine, Nederlands zou tak bijvrouw naar bewang. Een vrouw op een lagere pitje. Dus naar bij een vrouw, maar bij dit op een lagere pitje. Dus dan bij een status, like de vrouw, meestal de bijvrouw bij de voor de heidene naties. Of de bij de een bediende, dat meester kotroan bediende dat de meester bij kisa functie voor. Maar bij maar op chillagip chill. De echte vrouw bij op moro te zeggen. Ja. Ja, dat we accepteren bardanga sa auto, na wasama fate we doe tere. We accepteren bardanga sa ja so, we accepteren barda fosi. Suma jabo wani meerdere vrouwen. Na wama be piki. Ja, drive zie. Maar drive zie. Nou. Amai drive zie. Na you be piki. Taki 1 3. Waarom 3 weet je niet? If me lei, me tak if me lei. Oké dan. Maar met elkaar 1 3. Waarom 3 mino? Sabi 3 nou een mooi getal. Daarop heb je koneer toch niet in diezelfde woorden, maar daarop heb je koneer. Oké. Dan bij actie ko actie bakken wat mensen want een jong barada erbij. Suma soort van de barada inom eerlijk hoe nou nakja ngatiki. No one's man no looky one fasika de vrouw origera je wel maar zo ver bemoei ik niet. Hai serieus. Zij vrouw origera nu also. Ja, ik kan use scripture. Ja. En if me heb kan demika ko pour feti. Ja, if I'm most type oti ati. Ja. En meestal hij potij ati er. Dan jonge heren daar. Om lightning je bede, abigi vales, atara lezen. Gabriel no bede. En okocha. Je bede. Okocha. Na sana oken. Nou, ik de zeker toch, want nee, op betekenis. Ja, suma soort of de barada zo gewoon meerdere vrouwen, soort of de maya bewani type man met type meneer taki type ta fu maar kende no, een aantal meer dan 1 bedoel ik, meer dan 1. Soort of de barada zo. Chabel ibo one man, ja, me bewani. We zien die. Ik denk ja, voetstap van mij. We zien 3. Je hebt dat 3 ba. In update my one day well. Oké dan. Chef Saifen. Ja. Je know beter? Me one. No one. Oh one. Barda Gabriel. One. Oko chai beter ba. Alla tama ja beter. Oké dan. Dan we ask de zusters ook toe. Dat ik denk, zoals ze winnen bij elkaar wanneer maar op 5 uur maar wel. Ik daar gaan even. Ik ga me even. Zoals ze winnen me leeg. Vrouw me leeg ba. Je tak hier nog bij wani. Nee. Me leeg. Soort of de sister dat ik tak de wani wel. Nou, sister, hoe op oefeningen gaan, de ballen waar op daar een soort sajabo wanneer man daar meerdere vrouwen met meerdere wat einde nog dingen hier, akade 2, akade 3, akade 4, akade 5, akade 1000, akade 1000 niks al, ook hoor dat 1000. Les die zijn 1 persoon met meerdere partners deel 2. Want ik denk hier ik batak is mij tak salmo bedangen 1000 vrouwen. David bedangen meerdere vrouwen, dus sumana mi anno 2019 mi armo lut mi schrijf maar tek 3 toch voor Salomo be kan tek 1000 dan mi kan tek 50 toch. Je begrijpt? Dus dat nou les zou beshi. Hoe beshi tak ja. Boem voeren maar bij dan meerdere vrouwen.
koning bij daar meerdere vrouwen, maar zou je tak dat nog bij mag niet eens. Ja toch? Gona even voor de taki, Gona Deuteronomie 17 vers 17. Salomo bij daar meerdere vrouwen David, maar zou het taki. Dat we gaan naar wet, die we plus de teksten sa de bardanga sa we gebruik. Fuleris matak we maken de nanga meerdere vrouwen en na einde van een les dat we bekoder bij tak uber dat ja zo, eleris masan. Deuteronomie 17. One vrouw, dat we eleris ma. Maar natuurlijk, aan ook maar dat is niet genoeg. Lees je berda. Deuteronomium 17, vers 17. En anosa teki furu we figi hem srefi. Sa kono no mag doen na over a kono ay tak if lees to drie tekst maar if you sref lees to drie tekst wel ook to de stak no over a kono. Sa kono no mag doen. En anosa teki furu we figi hem srefi. Anosa teki furu en ube lukwe na Engels na nga concordance taka schrift dat we multiply vermeerderen. If je tek toe na vermeerder. Lees je? En anosa teki furu we figi hem srefi. Fu hem hati nosa draai komopo. Sante tek furu we fisai do. Fu hem hati nosa draai komopo. Dai draai yo ati furu fu ba oro ko van mostai. Dat schrift dat beto. A kono sap chai pi money. Veel geld. Dat tek furu we fisai do aan. Fu hem hati nosa draai komopo. En dat nou een biggie zonde hè. Te ati draai komoto van mostai. Ine do en oro komoro ine do oro ko sagi. Gado ta kante de furu we veel drama ati. Misschien even maar dat shwaki. Even kono dat shwaki. Als schrift dat even kono tek meerdere vrouwen. Die draai en ati puru van mostai. En dat kan de do draai ati. Dus aan mostai sap tak na zeker do draai ati. En aan sorry hè. De amore bakend kono voor berucht. Connie, Salomo, meko me popchi pedesma, en nog gewoon popchi ama of meki. Moloch, Moloch na agado, pedesma et tek de jong op ching, poteine anu, pus going na fire los en kiri. Na la de gado dat Salomo we bigi begi. Want dan moest hij Sabine mek vrouw toch. Vrouw het draai mati, vrouw tof. Ja, if je tek one, mi denk ik kan temtemete. En dat kan wel met die er of een voor in een kooi. Niet dat bedoel ik, want mijn poer we worden altijd in contact, dus in voorzichtig. Nee, niet dat bedoelen we. Ja, dat is wat doet hij. Wat lukt? Waarom? Hoe zit dat gado bij laten toe? Hoe zit dat naar Matthäus? Wat Matthäus? Kona doef Salomo, ko lees waf Salomo dat was taki doef Salomo wang, pa betek 1000 vrouw, we lezen dat na moro he wan zou zien na Bijbel toch? Lezen we wat dat. 1 Koningen 11 vers 1. Maar kono Salomo ben lobby furu vreemde umang makandra nangada uma piking. Dus na tuet Salomo boroko dat tu 1 agoteki furu wefi. Sano be mag. En hoe zit dat? Boem furu of de wefi sa teki dat penakado wet voor vrouwen. Volkeren sagado be baru onlangat pata kuno be mag danga de niet eens de Moabiten, de boemvoer de Kana en niet de Parasite, de Jebusite, noem maar op. Lees je helemaal dat lees gedoro? 1 Koningen 11 vers 1. Maar koning Salomo ben lobby voor vreemde umang makandra nangada uma pikin fu farao. Den Moabit umang. Zou no be mag danga den? Dem Ammonit umang. Lees je? Dem Edomit umang. Lees je? Dem Sidonier umang. Nanga dem Hittite umang. Vers 2. Umang disi ben komopo fu dem volku disi masra ben takigi dem Israelit sumataki. Nosa gona ini na dem en dem nosa kom na ini na u. Dat je gado discrimineer. Want gado be bar de Israëlieten specifiek. Dat kan beter want to volkeren goed tak de volkeren die zien nomgo tek de dochters like vrouw die mapching en je mag tek de mapching like masra die dochter. Yo dat gado racistisch. Dat is mijn takito. Daarom Jezus komt pura san datino. Kijk naar hier het pak restandom. Het gado van Oude Testament was bloedig. Daarom de bij kirisma links en rechts. Ja toch? Daarom de bij steenig sma. Ja toch?
Daarom, maar je want een nieuw gado, nee, een nieuwe testament, een lobby. Ze zeggen dat niet zo, maar daarom komt het neer. De Salomo broko om even de weef bedden. Lees je? Lees je godoro? Bikasi, futrum, dem sa drai u hati go na baka, dem trak gado. Fulei. Bikasi futrum, dem sa drai u hati go na baka, dem trak gado. Lees je? Salomo ben hori dem umang disi na nga lobby. Vers 3. En abeng abi saving 100 wefi. Den uma pikin fu dem fesiman na nga 300 bij vrouw. Im onthoudt die zibong ataki. Abi 700 wefi, 700 vrouwen. De uma pikin fu dem fesiman. Im onthoudt die zibong konen zo. Lees je moro? En hem wefi ben draai hem hati go away. Ik moet aflezen alla. Dus hoe zit dat? Ja, de man van Bijbel bedanken meerdere vrouwen. Maar zou we doen go in het Nieuwe Testament? Zou we in het Nieuwe Testament? Hoe lees de baka? Hoe lees de baka? Go na Timotheus fosi, 1 Timotheus. Dan sana samishi. God bless me. Nang in waarheid. God bless me nang een de shik. Wis me tranga yesi soms. Ja. God bless you. God bless me na een de shit. Sinds me kon naar waarheid die een paar jaren terug, rond 2011, 2010, 2012, misere vergiet die onting, toen af de 3 jaar dat hij. Dat ik bestudeer verschillende kampen, verschillende doctrines, de Mormon doctrine. Gewoon naar tekst die ze voor me volgt, van Salomo bij doen. Gewoon naar prediken. Die me kon naar waarheid nemen, want soort suku je kwam met tapu. Nemi suku san fanya na ala presi ala leri bayna sai ka denki ba alfa de nyuma ba bayna ala nyu ala de wa nyu leri ko ba alfa de wanda tiere ma ala de doctrine ala de le ala de religi sai sabi bayna we snap chinso mi go test they want me sap tak no bigita ka wareje yo mi to afento ano te wa muslim konda da mount fall tanden te wa mormon konda mount fall tanden te wa bonu man konda mount fall tanden I mantaki dat gado tak de leri mamus abi sabi koni dem sap sade taki dus na bemi wuroko. Ik ga naar Prediker 7 vers 25. Na dis mi doe die kooi na waarheid. Lezen. Ja, Prediker 7 vers 25. Prediker 7 vers 25. Mi ben onderzoeken mi hati. En voor onderzoeken en voor zoeken voor feni sabi. Mi onderzoeken mi ati, mi dikke mi ati fosi. Want mi no lop legim srefi. Mi ne legim srefi. Want mu burus mindere laki de legi de srefi. Des don dape de sapta ka mandat na romalai taka nga mai. Maar zo dat dape. Dus mi check mi srefi tak mi ne legi mi srefi do. Nee mi ne legi mi srefi. Mi suku fu sabi fu ondro feni fu suku leis moro. En voor sabi voor san ede dem sani passa so. Voor mi onderzoek voor zijde om mensen aan san zijde de san die se psanga of volk zijde alles mij bonko van links naar rechts buiten uit puru jou waarom lees ik. En voor sabi fa don fasi de ogri. Mi suku don fasi ook to mi go suku lau san fa de smai doa offerande. Fa de smai begi baffamet. Ja alla sani mi suku lees ik. Dom nanga lausani srefi. Mi go suku don san nanga lausan srefi. Ala de san dat mi suku fa de woroko. Die wegi ala te akba. One waarheid no mo snapu. This mataki when the smoke clear. Daar smoke ook white kring. A woord of a Bijbel hoe man snapu. Mi go in atheisme. Big Bang theory achter en voren. Yapi kotron libisma achter en voren. Ja, Bahai. Noem maar op. Shikism. Alla de religi diki. Dat mi bestudeer boemvoer de verschillende Hebrew kampen ook toe. Dat alla de man zei lerisma tak iemand den aan meerdere vrouwen. Mi begrijpen. Mi probeer te begrijpen. Mi altijd mi open mind. Mi shia. Gaskrivi na wet wo waarden pi de baka. Tef wa man. Oteki wan tweede vrouw. Ef wa man. Wani ete wan vrouw. Mi sabala de tekst dat ik. Madame non kor misrefi, mi shitak wacht even, usap tak na wan buku.
A heel Bijbel, Oud en Nieuw Testament na een boek. Maar die go in het Nieuwe Testament, hij soort lekkie, want er is niet dat be. Vooral dat papi si fu, wat maar morgen met de vrouwen. Dan is je, lees dat tekst, die is san de gobo de sagado gina Paulus, dat Paulus tak het op. Dat laat schrijven na gobo de gado toch. Lees je. Oké. Oh ja, bij mij lees je. 1 Timotheus 3, vers 2. Wan preki man moest de zonder foto. Da masra voor wan wefi. Dat is ja tekst disi. Wan preki man de zonder foto da masra voor ome wefi. Da masra voor wan wefi. Jump op naar 12. Ten diaken moest de da masra voor wan wefi. En in een sabbat sampsa de tu sabbat geleden obeshi ook tu suma na de bishop de leriman. Obeshi ook tu suma na de diaken. De musap ome wefi. Ten diaken moest de da masra voor wan wefi. Jump op naar Titus 1 vers 6. Dan go naar 1 Korinthe 7 vers 2. Lezen. Titus 1 vers 6. En voor iemand suma de zonder foto. 1 vers 6. 1 Korinthe. Lees het al, lees het. En voor iemand suma de zonder foto. Lees het. Da masra voor wan wefi. Dan, je noemt chorus rivier. Dan meek je dat, oké, wat gebeurt er hier? Kom nou play, lep wan san, ne psaja. Lees aan wat is het? 1 Corinthians 7 vers 2. Toku, horen doen ons passa, meki ibrima abihem egi wefi. En meki ibri uma abihem egi masra. Go naar de boek Christus. Matthäus 19, hè? vers 8. Zei het eigenlijk? Oh, dan vers 7 nog. Hoe begint dat, hè? Matthäus 19 vers 7. Dan de ben taki gem taki. Dan voor zij de Mozes begi wa commanderi, voor schrijven wa prati berifi en voor prati nanga hem. Dus ja, zo het over prati. Dus maar qua Christus, dat jij mag praten aan je vrouw voor in jouw reden. Christus zegt nee, het enigste van je mag praten aan je vrouw, na voor tahuru. Maar dan nou, de fariseer kwam op een mooi punt. De fariseer stak je, Christus luister, en luister goed. Die tak zo mooi, me voeg bij, met een conversation toch. Ja. Hoe loopt feit taki? Maar, Moses no tegen jou aan dat. De leed dat Moses no tegen jou aan dat. Nee. De no leed. Moses tegen jou dat je mag praten over ons, you et ego. Lees het al, lees dat, lees je door. Vers Matthäus 19 vers 7. Dan de ben taki gem taki. Dan voor zij de Mozes begi wa commanderi, voor schrijven wa prati berifi. Sai de Moses be said who give for escrevam para de verificar nem bueno oso. Gona em pausa. Lazy godoro? En voor prati nanga hem. Dat san Christus speaking. A ben taki gedem taki. Arkibu. Moses bengi passi voor prati nanga wefi. Bikasi voor tranga hati ede. Moses belaten tu. Ja toch? Fusa ede. Bikasi voor tranga hati ede. Na dati na be a originele plan. Na boom plan. A rechtvaardig plan voor Gado. Sa Moses belaten tu dat was dat. Maar zij de Moses be hef tu. Moses be desma fu ati be taku zodanig taki. Moses be hef tu pot regulering en praatje anders a heel kampu be tapu smoko te desma fu be bang atak kreatief de. Moses be afu dan asani. Te wo lees moro ti de wo shitak. Ano jawa Moses be hef tu laat om en santo. Moses be mag tu dat gado ga krachti dati. Maar daarom Christus kon haar zijn recht dat je luister. Hoe in Christus hoe ati no takuru moro toch? Nee toch? Dus hij weet dat hij geld dat je uno? If you ati no takuru, hij weet dat hij geld dat je? Nee. Nee. Maar if je ati takuru doe je dan? Ben je niet in Christus? Dus we lezen voor dat je tak na om een moro wet bedepen Mozes bij heeft te laten toe, maar dat aan bij het originele plan van God. Ook toe waman en meerdere vrouwen is één van ze. Die gaat om met een grond taputa ba waman, one vrouw want dat na begin toch? Na dat was zeer goed. Nee zaf sagado do. Nee gado soru en baka.
Want soms mij gebruik een voorbeeld. Zoals maar pas aan het taki, dat doen we voor a philosophical way. Dat doen we voor a statistiek fasie. Dat ja, dan if you look at Israël weinig, dan voor voeren grond tapu moro snel, want gado takum go en vermenigvuldig. Dus voor vermenigvuldig moro snel, pas zijn tek 10 vrouw. Dat we vermenigvuldig moro snel. Dat we doen een wet voor gado voor vermenigvuldig snel. Ja. Nee, gado be sapta quantos mau gebruiken aan dat toch? Iedereen gado no be sabi. Nee, gado geef een voorbeeld na vloed voor Noah. Alla de man sabe go in a boto. De foman sabe go in a boto. Ome vrouw de be abi. Ome vrouw anoa be abi. Ome Shem be abi. Ome Ham be abi. Ome Jafet be abi. Ome a leeuw be abi. Ome a hyena be abi. Ome a puspusi be abi. Ome a lata be abi. Kan. Dus kado soru en baka. Maar dat nog ubeta kuk bako no play like dat figi asani go anok baite. Koko luku de tekst sa des mij gebruik. Wo pluis de uit die. Dat was je tak a her meerdere vrouwen sanjala de voorbeelden sa de gebruik. Go na de dat wo pluis de uit. Mi denk kom tek een pauze voor zich. Koko nya voor zich. Dat wo kwaad. Maar je voeren voor ook toe dat het ziet er gezond uit en die loopt gezond. Ja, gezond. Nou, wat tumanki. Samsam even. You want go more? Go go cheese more. Okay. Hey maar lightning no one no stop. Okay. People want go nyap cheese manya wel maar manya kan wachten. En manya is het lekker uit. Ja. Okay. Go go door. Go go look de one. Go no go do ser paranga sa. Mishipe Hebrew is alita vernietig christen pis in een doctrine dis. Mishipe tra Hebrew vernietig tra Hebrew pis in een doctrine dis. Mishipe met debat fek ba. Ta Hebrew tak wacht even. You want to play like isa moro Moses tak we mak tek moro vrouw. Da christen no ma piki. Wan Hebrew sa no leri no ma piki Moses tak ai. Ja. Moses tak ai. Kongo lukwe. Kona de prespe Moses tak ja, e voor mama tek meerdere vrouwen. Wat? Une longi next. We bolko de fit de. Lek fau beta ka forak lees na seki. Dai domi. Boli wa fin ya fini za u fini. Nya, pro isa boy a fini. Yang sa boy a fini. Nos pa oleri. Iya. Na supunga de fini balan ini ya. Is dat mekken? Aan moeilijk toch? Het is super makkelijk. Ik doe mijn lugu you. No die borgu. No mijn leven bakken want to visit you. Mijn leven. Lees me bij zo twee go. Exodus 21 vers 10. Lees. Efu ateki wan tra wefi. Efu aman teki sang. Efu ateki wan tra wefi. Yeshi wan tra wefi. Yeshi. Efu ateki wan tra wefi. Leesi. Ano musu meki em nyanyang, em krosi, en dat tem dem di doma kandra ko moro we iniki. A wansan sama nom du, a man kan tek wan tra wefi. A wansan sam du, a nom meki em nyanyang, en samoro. Ano musu meki em nyanyang, em krosi, en dat tem dem di doma kandra ko moro we iniki. Zolang hij geen krosi op tijd, met andere woorden money. Zolang hij geen money, want de money op bij krosi toch? Ja toch? Mino denk hij zeggen we de weg go bij de krosi of je naai de gafro. Je ga money, zolang hij gafro money. Je di donangeng en ay feni nyang nyai coin money nog. Zolang je get money en je di donangeng. Probleem no de. Ja toch? Dat staat daar toch? Zolang je donangeng en je get money mag tek meerdere vrouwen. Go na trouwen. Lees moro. En efu anotu dem drisani disigi hem, dan as a go free zonder voor pai wansani. If a man no ma ja vrouw, nyanyang, krosi, nanga no man donangeng. Da vrouw kan gue zonder a vrouw pai. Die vrouw moet pai. Hoe de ita no play like begrijpen dat die zo blok. En dat soort de dat we lezen aan de safu, want die wan weinig meestal na barada moro wan meerdere vrouw. Meestal de vrouwen die wani.
Misschien toe die wel jaren. No voeren maar weinig vrouwen. Ja. Mi mata na vrouw ja. Ja, mi wana te kwam tweede vrouw ja. Weinig gevaarlijk maar dit. Ja. Maar if een man doet nog of des en dat, dat vrouw kan gaan zonder een pijn. Hè? Ja, vrouw, misschien heb ik ook een beetje dat is waar. Maar ik denk zeker dat ik most is sabi, dat ik libis met temperatuur moet schommelen en moet op een zak. Soms zeg ik je mooi kool, soms zeg ik op en doe me ka waar, op me ko zweti. Het is goed. Ja, God weet wat hij doet. Ja? Oké, dan is het weer ja. Go naar trouwen. Adrie toch? Go naar trouwen. Mozes taki. Amaka tek moro vrouw. Lees het. Deuteronomium 21 vers 15. If wama abitu evi. Kom even. If wama abitu evi. Dat de Hebrew berdafu nanga de Mormon, nanga de Muslim. Adele dat de gwalok tu jayeshi. Berda omen. If wama abitu evi. Berda wan. If wama abitu evi. Berda yeshi tu. If wama abitu evi. Gado takija tu. Tu evi. Lees. If wama abitu evi. Ja. Wan disi alobi. Mata trawan disi anolobi. Apuan sa lobby, maar no lobuan. Lees het. En if we alla tu be meki pikingi hem. Da wan disi alobi. Nanga da wan disi anolobi. En if we da fosi geboren man pikin be de da pikin fu da wefi disi anolobi. Dan asa deso dati. Te asa meki hem man pikin kisi sa a abileki wan erfenis. Dan anomo supporti da fosi man pikin fu da wefi disi a lobby na fesi fu da man pikin fu da wefi disi ano lobby. Maar disi bende dat true. Ora, saushija. Eva map tu vrouw. Moses zei tak ya. Wansa lobby na wansa no lobby da wanf de sabe aksi tak. Ja, da sai da man lobby vrouw. Je haasti. Wat para kwasa, wat para pluizen uittide. Wat je zei psaja so. Go na tra wa pe na Leviticus 18 vers 18. Da pe takuan san go ina rekte fu tu vrouw ook tu. Dan sana atrasan, dat hij actie de barda na de moslim moet hij die 4, maar na deze refleken. Maar hij actie de tra barda voor na de safu, tak sana maximaal hoeveelheid vrouw. Dat bonvoer de opikitak aan einde oneindig veel, bonvoer de opik oneindig veel, even maar tek toedoesu. If na 5 dusu, if na 100 dusu, da je teki. Da trabalha da sombra, da o piquita son sal piquita come ma sorgo. Tra o piquita na omen di wani. Maar wat concreet antwoord no, maar dena sana maximaal hè. Want kono nteo ko takasa bis no tak wa mananga tu vrouw. Wa mananga oneindig veel vrouw. Suma takatu. If na tu sai de salmo betek 1000. Lebare? Lees aan wat is het? Leviticus 18 vers 18. You know sa teki wan sisa fu you wevi leki wan tra wevi. Dus teo tek wan tra wevi dus ya wan wevi pato. Go na psalm pa taka wete tal futego. Go ne. Ja, go. Go na pa taka wet pura na wet kring. Go ne. Hey, man is it? Go na mi barada go. Ja, go na ala den. Want dat mis aba routine toch. Mis volg om de bat mis ref gwanga om taki. Barada, is dat Moses taki toch? 3 preso shik bata ko. Man kan tek om vrouw wani toch? Lees. Vers 7. Vers 7. Biga af. Want dat de lut. Nga de barada 12 lo. Nga de barada fu IUIC. Nanga de satanesti se Christian ko gida uma pis disi. Ja letina pis fu wama. Wis fa de do me fanya sang. Ma pis dat de place wel. De stelut barda ido barda Climon, de Christian de man IUIC. De man des reveler wama vrouw. De wo gwa de text jada. De trai buru lees de text jagu. Da do jompo kon ja direct lees barda. Moses takik batok. Da sai wan taki. Psalm 19 vers 8. Da wet voor Masra de zonder foto. Yeshi. Lukt wan taka wet basra foto daarom mijn collega's met takim tek wa vrouw. Toen je taka wet taki kan tek meerdere. Sai op ik no. Zo.
Dat de christen de mond vol tanden. De trasma de mond vol tanden. Want boem voer man uit emotie toch. Dat is dan denk ik dat ik zei. Ik nou want mijn dochter of mijn ma. Of mijn sa. Kodang een man een meerdere vrouw. Dat je tak meestal uit emotie toch. Dat de Hebrew nak je attack die zie. Pik je nou. Wat voor man zijn er zonder foto. Maar dat is man aan jou. Je nou een valse profeet. Daarom sta je judge you. Repent, brother. Repent. Anders you will hell, the lake of fire. Maar kon nou jumpo. Mi denk ik hoor hoe je afrokt nou toch? Kom je afrokt nou. 10 minuten pauze. 10 minuten. Dat is ook wat we borgen de tekst is fini. 10 minuten pauze. Mi bere lonto jong. Frokto es pai bere. Okido. Sawa do nou. Wo luko lek eerste. Sana de rede. Want te gado e laat wan san. Tu gado op wan rede toch? Gado na do san gewoon. Gado be laat a multiple wives san to a meerdere vrouwen san to. Daarom die Christus die de disciple a moro. Moro boen lek vrouw besha vorig lezen. Sa moze de tak boen. No takano boen. Maar die is moro boen. En we lezen dadelijk. Die Christus zegt ook moro boen. Dus je hebt goed. En je hebt beter. Ja. Dus dat is boen pa. Maar moro boen ook. Dat we lukken sana de reden. Zij de mekaar laten toe. En we als je fin taki nou werkelijk. Desma zabe doa san. Dat is de meeste of them. Dat is beter werkelijk. Joshen, hoe nou tak pot san gooi naar tekst. Eerste reden. Zij de meki sma bedanga meerdere vrouwen. In de Bijbel, zij de gado be laten toe. Ja. Tak waman be kan teken te wan tweede vrouw. Eerste reden, opa Abraham giwa voorbeeld. Dan je ziet, dat de waman vrouw be de onvruchtbaar. Like Sarah. Gado no zende. De teken op en schreef tak wel die na gado tak amaf mi op wan pje van da. Mi no ma meki da. Mi denki gado e badul tak mi go. Suku antara vrouw. Nee, en dat gaat erbij bedoel, dat je ziet dat one of de reden, zei de mek de man, zo'n man in de Bijbel, de moro rechtvaardig, maar in de Bijbel bekijken, tek one tweede vrouw. Na voor ze hebben belangrijk via op een serie, no ete. We belangrijk via op een serie, vooral een man picking. En als je nog bij man vinden, dan meestal is man nog bij de vie gide san vie over. Alla de goede vie, zij worden gewoon heerlijk bino, no sans maar paard, alla de no gona ipching. Usaba Bijbel het ook een boeman. E lip wan sana baga gen ching. Ja toch? Pot doen een levensverzekering of de karasani. Want de pot doen money na na unya toch. Te u gwe de chief ya la mung de kisu wan sana te fala de yari sai wuroko. Do that. Tu look at bank system dan no foto. De bank kan no foto. Maar goed. Ja. Oké dan. Zoek wan pacifier do gado make this a little konito. Oké dan. Dus kon ik ook een matra voorbeeld. Doef Abraham is overbekend. Kon 1 Samuel 1 vers 1. Dan weet je dat one of the reden. Zij de mek elkaar voorreden. Zij de man bij tek meerdere vrouwen. Zij de gado bij laten toe. Mek de bij tek meerdere vrouwen. Dat we ook op de tekst fini. De wijna wet. Dat we dat werkelijk naar takrufu at die werkelijk. De bigis maar voor natuurlijk. Dus 1 Samuel 1 vers 1 en 2. Lees je dat we stak. De man vrouw nog bij maar make it dat meestal de beter kwam toe dan. 1 Samuel 1 vers 1. Ja. No man ben de voor Ramathaim. Sofim, disi ben komen voor den bergen voor Ephraim. Lees. Benem, hem ben de Elkana. Elkana ben de sang. Lees u. De man pekin voor Jeroham. Lees. De man pekin voor Elihu. De man pekin voor Tohu. De man pekin voor Suf. Wa Efratit suma. Abe de voor Efrata hè. Lees u. De man be abitu wefi. De man be abitu wefi. Lees u. Saida be abitu wefi. Dan neem voor wan be de Hana. En dan neem voor dat rawan be de Penina. Penina be meki peking. Maar Hana nooit be meki no peking. Hana no be man kisi chama be de hanga wan trafro. Dat nou one reden. Atra reden na.
Des ma fu je shena tapsei ete. Des ma fu ano gna greedy na outro samen suku. Takuru manieri greedy. Takuru ati lek fa cresces taken fa takuru fu ati. Soms de betek de ma bef tu tek wan tweede vrouw fu bescherming. Fossi. Fu bescherming. Want fossi we sabik ba no met Babylon systeem vrouwen e dwala sa overal o vrouw. Fossa san dat no be beso. Bun voer san die vrouw no be mag doen. Bun voer san daarom Moses be make het duidelijk. Want fos dat ja no be deso isab die de dochter fu sana ne van ma be contact ja da fa ofen doti wow map ching. Ja Moses tijd dat no is na umap ching. Gida gudu. Ja na manenga be go. Dat de ma be have to take tweede vrouw naar Deuteronomie 25. Voor beschermding. Voor beschermen goede vader dat bijvoorbeeld. En als je dat kan, noem of de reden die ze nog maar gebruikt, die niet één van ze. Lees Deuteronomie 25 vers 5. Ja? Deuteronomium 25 vers 5. Lees het. E fu dem brada libi makandra, e wan fu dem sa dede fosi ameki wan man piki. Dan da wefi fu da dede man, nosa. Lees het dan lees het. E fu dem brada libi makandra. De brada libi makandra. E wan fu dem sa dede fosi ameki wan piki. Maar dede zonder dat mek wat ching. Dan da wefi fu da dede man, nosa tro na doro si na wan vreemde suma. Da wefi fu dede man, no man go tek wan tram man, lees het. Em swagri sagona ini na hem. En swagri, am teken swagri. Wie zijn swagri ba vrouw ba? Lees het. En teki hem leki wa wefi. Lees het. En as a do hem plekti fu wan swagri gi hem. Lees het moro. En as a deso dati da fosi geboren disi ameki sa teki da nem fu hem dede brada. Lees het. So dati hem nem nosa komopo fu Israel. Dus, abe teka am kotaki manga brada ido jawa brada. Brada ido dede, ne ano mi dede. You dede. Ido you dede. Ja. Wim eerlijk toch? Nog niet. Even mooi sta ik aan het trouwens. No, de maar ido hoofdzaak je gue. 6 voet onder. Je vrouw mooi te. No be meki fossière. No be meki pchete. Dan mi leki barada desama desmata sama kai doen toch? Ete want we doen ete be fawe door bon voor presane do moro. Maar de desara makana ze mek misbruik van. Wie sa vrouw om een bigi ting pa de teken toch? Dat no maka Bible betaki, dan no abib ching. Da ching dat die echa nem fab de barada godoro for ala de for inheritance de karen a gudu ala de sanka gona ching dat. Say that and this be have to dey in plaats. If this ma for what no betaku. Ja, de bala de sangue afrota. Yo chemo furu. Atrari do si eerste reden te afro na ba me gipching. De ma betek me de vrouw. Atrari reden na voor bescherming zodat ta barda ning voor beschermen a vrouw of a barda ning kan ta godoro. Atrari reden dat na de konus ref be dwe. Nanga de edeman voor de door pour le grand captain Bashia de soort smadati de be dwe fu je chain de film. Suma look wa film Game of Thrones. A série. You know man, look at the série dat. A série dat na da be she abomination for Edomite. If you want she abomination, tap abomination sa de Edomite be in Europa fosi. Incest, homoseksualiteit, moord, massamoord, afgoderij, alle soort abominations sa denk je na film Game of Thrones. You know, look at that boy. Maar hoe zaak je na film dat? Je ziet dat de be gide kota ki ya makti ma soma dorbu ma makti ma soma dorbu da me gimme doctor of je gimme doctor fu danga mapching fu ka ap one alliance de kare one samenwerking en dat Salomo be do toch we lezen Salomo be go take a doctor fu de fessi man wanneer baka ko lezen dus one of the reden na be fu alliance maar gado be leru takasan dat no mag potu vertrouw in gado. Daarom we mag goter Israël, de Israëlieten. En we mag ter ding, want dat hebben we poten vertrouwen in haar leger. Ik heb een leger van 500.000 man. Daarom we mag doen aan dat.
Dat in om go poti vertrouwen in ome gudu, in om poti vertrouwen in alegre, in poti vertrouwen in gado, maar de man be arkas aan deze. De be go do if me take a dokter voor Farao apwan tu oorlogs de kaart op de oorlogs waggy, de feti waggy, de chariots. Dan dat zal mo bedu. Ja dan mooi zo dan sal Farao ap mi pakay de feanti ko fetanga mi da. Mina nga Farao. Farao no libe dokter de. Want een dokter de na Jeruzalem. Farao se ne legre kon. Kom dat nou een reden zei de maar bij tek met de vrouw ook. En amore bekende reden zei de maar bij doen. Na bij om bigay. Om greedy. Dat nou amore bekende reden zei de maar bij tek met de vrouw. Om bigay want te look hoe de dokters voor Sarah. De Bijbel dat de daughter of Zion. Au mooi fushi. Au mooi. Au tumsi mooi. Minu sa say de gado make de so mooi. Dat de wakai kojas dat de met opset. Daarom gado straf de tutoki. Schrijf het op. De wakai ko dat de sekite. Hey. Seke wata. Lane. Waar nou zie je? Samtafi. Mitak lenja. De heiden vrouwen, no, yang ada plat bakal-bakal. Nee. Dat trama is toch dat we samen een vrouw ba, of tuk ba, of drie ba, dat wij wakap san en balkon dat we. Mi vind dat toe. Dat vind ik. Dat no sare, dat she want trawa ipsa dat we voor alarm de wan shabin. Dat wan shabin. Mi want dat toe. Dat zo ik wang alang. Om bigay na ba moro bekend reden. Fout dat. De barada nga sa, barada meta nga sa wat weinig sa de wel eens wel. Sang etek nogmaals, was sa no magda nga meerdere mannen volgen aan de Bijbel. Je moest bij de eigenlijk. Maar hoe je dat beschrijft dat de man bekend zijn. Je hoeft de sana reden make you want 3 vrouw. Sana reden make you want 4 vrouw. Sana reden make you want 5 vrouw. Sana reden you want 20 vrouw. Sana reden. Amoro begin na greedy toch? Na greedy. Na takroati werkelijk. Gona a eerste tekst. Ko boro de tekst no we dralen langa tumsi. Ko gona de tekst. Gona eerste wan sa des mai ko boro pe Moses taki. Lees Christus et dan lees Christus taki. Moses laat wan tu san tu om a takrufu ati. Dat ook wel lees a heer context if we want to de vrouw. To lees a heer context dat you must speak met na takru ati be dat of niet. Ja, in de eerlijk. Oké? Oké dan. Lees toe Christus. Mattheus 19 vers 7. Ja hoor. Dan de ben taki gi hem taki. Dat voor sang ede Moses ben gi wan commanderi fu skrifi wan prati briefi. Lees je? En fu prati nanga hem. Vers 8. A ben taki gi dem taki. Moses ben gi u pasi fu prati nanga u wefi bikasi fu u tranga hati ede. Fataku ati ede Moses belat omen santuma ina bigan obedesan. Ma na begin a noben deso. Lees je? Vers 9. En mi taki gi u taki ibri wan. Ik kan horen ja. Dat is wat er les. In a begin an obedeso. Daarom wa mauli ben manje para tana en wefi dat de toe. Den toe. Ano den die. Ano de 1001. Ik Salomo 1001 toch 1000 vrouw plus Salomo 1001. Ano dati den toe. Ik kom wansje. Oké dan. Ko go look even na werkelijk takru ati Moses belaat om en santo. Ano wansa no Moses belaat om takru ati. Waf de sanna vanaf het begin. A koningschap. Israël bemachtig kwam koning. Maar wet tak heeft de one tek kwam koning dem do this am de one Israël. Maar de bemachtig kwam. Nee die tek kwam en sagado do. Nee sagado taki. Gado taki yay de hora wet. Dat taki. Dat nee. Ina fu spang. Samuel. Ano you na mina be de konu de no wan mi. De wan libisma konu tak. No gide libisma konu. Da libisma konu sorden. Dus dan no de schrift dat be de takim godwen. Matra voorbeeld. A schrift ina wet tak efi furu na de kisim pai 7 maal toch. Da je poti 7 maal ready da je kan go furu toch.
Ja toch? Je pot die escapu ready. Mi sei escapu dam akas escapu full uit mooi mi gado. Look dat tutu. Nou maar echt een ram jong. Nou maar spant do kiss me dam pot. De sei bi mangere escapu ja ready dam mo. Of de kiss me maar de no kiss me mo wanga escapu. Nee toch? Ah no tem uma sta escreve tem uma sampa da I can do this, tem uma sampa da I can do this that one aqui can doing. Moro de uma voorbeeld na ino maar kiri toch? Nee toch? Maar if je kiri dat de bara dat de familie fast maar ook de maar kiri baka toch want ai for. Hey, maar dat je long if you long on op de foto voor de lefite, dat kan kibiri na foto dat de man maar kiri dat. Him stuka wet. Na dat one taki kan kiri, omdat hij kan kiri dat je long dat they going na foto of de lefite dat de smap de barda no ka Avenger of Blood de kare no ka ko kiri na foto dat. Boom voor zijn schrift Moses they have to put the impressie voor takruvu ati ede. Lees haar tekst is bakada wogo ten abigin. Exodus 1 Deuteronomium 21. Arki boom barda ngasa arki boom. Exodus. Deuteronomium 21 fosi. Ja. Lezen. Even ja. Deuteronomium 21 vers 15. If wama abi tu efi. Wan disi alobi, maar dat trouwan disi anolobi. En if alla tu be make picking gehem. Da wan disi alobi, nanga da wan disi anolobi. En if da fosi geboren man picking bende, da picking voor da wefi disi anolobi. Dan as a deso dati, te as a make hem man picking disi. Dan as a deso dati, te as a make hem man picking kisi sa a abi leki wa erfenis. Lezen. Dan ano support da fosi man picking voor da wefi disi alobi na fesi voor da man picking voor da wefi disi anolobi. Sabe shijaso. Aman no lobby hè. Tjopo go na Efeze 5 vers 28. Go na Efeze 5 vers 28. Dan mi kan gebruiken een voorbeeld disi toch? Mi mag hebben wan wefi sam lobby na wan sam no lobby. Mag ik dat? Maar doe lees dat tekst ja keuren af. Moses keuren af. Maar sa Moses doe. Agi a pot bepaalde sanifa takruvu atifa no pori. Des ma fubo meka pori. Is up ta a diro tek boro. Da je lap lape. Fano watera no spoit pori. Moses ja so laten tuta ke okay for me back the man if you no loba vrouw dat de actief heeft nee na ba eerst dan werkelijk am kisala de goede nog steeds dat nou wet maar we hebben te poten zo anders de man die zo poer ja hier sanja de man die zat takru de man die zat boatisma ik kan tak sai wani je hat is ching de toet te komen toch we lezen even 5 vers 28 Efeze 5 vers 28. Dan mansuma musu lobby dan wefi leki dan egis king. Fine lobby wefi. Dan mansuma musu lobby dan wefi leki dan egis king. Dan suma disi lobby hem wefi lobby hem strefi. De man is belop des refi. De man is na be boatis ma goed een voorbeeld. De man voor de Deuteronomium 21 vers 15 is een boom voorbeeld tappen. Futa wet taki na boom voorbeeld tappen. Toro ke moro. Jumpo go vers 1. Jumpo go vers 1. Luister jullie goed, unom sribi. Want Christus taki Moses laat santu va takrufu ati maina begin and obede soto. Kom look with this now of this and that. Go na vers 1. 21 vers 1. Deuteronomium 21 vers 1. If you feni wan suma dede na ine da country, the master you gado ben giyu. Moses é pot wedding pressing hè. Maar je staat bijna heer 21 janabe. Want de pressie moest be pot san in pressie omdat dat saptak desmati tranga. Gado schrijft taki boy de volk dis na wat tranga neki volk jong. Pot de dis in plaats voor rem de even voor tem de even. Lees moro. If you feni wan suma dede na ine da country, the master you gado ben giyu fu abi. En hem dides king die don na wan firi. En no wan suma sabi suma ben kiri her. Dus is was de kirmasma. Maar ook onder de kirmasma vrienden na sei passija. Wama suten. Lazy. Je staat na de ublakaman na inje. Una de werken is alita. Je staat dis na sem takro manieri sa wabi. Lazy.
Dan dem grasuma voor you, nanga dem kurtuma voor you sako. En dem sa marki luku ofara dem foto de disi de lonto dat de suma. Dus kotak de finance mijn vel. Kotak even tussen mungo na mongo tapu. Des masa sapa foto. Wan chis pas de penouans mane tanda pedo. Dat de fena like dape. Tussen penouan also no dichtbij. Dat de marki soort foto de moro dichtbij. Dat heeft na one of two foto. Dat de sinds ma gwa de foto dat go onder vraag desma. Wat one sma in one of the two foto dat na one of the kira sma. Of sma shi suma kira sma. Ma de no one taki. Mine ba. I don't snitch. Dat na term sa plaka maar gebruik te wel die takruang aus te mine snitch. Lazy, go door Yoshi. Tak de web is na de takrufu ati de coin plaats. Lazy. Dan dem grasuma voor you nanga dem kurtuma voor you sako. En dem sa marki luku ofara dem foto de disi de lonto dat de suma. En as adesso dat dem grasuma voor da foto disi de moro cross bena dat de suma sa teki wan jongu kau disi noiti be uroko. Arki. En noiti abe weri wan uroko sani. De tek wan jongu kau sa noite pot wan plow wan ploeg ne baka. Lazy. En dan dem grasuma voor da foto dati sa chari da jongu kau go na ini wan lagi presi disi abi watra. En pe dem noiti ben diki e fu prani. En dem sa kapu da hede fu da kau puru drapena da lagi presi. Dus if de ondervraag alle de foto de no sap des man no one piki suma kira sma. Ino lobby barda tok, daarom ik kirin en ino one taki tok. Dus if je suma sma doan ogreja barda nga sa saum do. Taki. Taki boy mi nebo boy ba. Da ino loba sma sa de doan ogreangeng. Ishi mama harwa money teki na sansami shik ba dimbe de chito. Ma harwa money teki ma make this. No that next. Takwa sana no konkuru na gado weti ori rechtvaardig. If je uro kan presina wan de politics mo so orki. Nee sha minister de doka money. Im naka bel. Anders je de mee de plekte. Oh ja. If je shuans mai do ogri. Ino naka bel volgens gado ide mee de plekte. Ano konkuru na puru nga takroatisma dat van no takru moro. Ano konkuru, ano snitch. Na mentaliteit dat we hebben, mi nota kiere. Mi gwa me hala voorbeeld dis aan baka, mi lop hala voorbeeld dis aan. Om langa toon mi gwa tap say na mi dorpu. Ala de chimai smoke was si marijuana, sukuru kronto, ala de soort por drugs. De man sa precies sumai sera drugs na dorpu. Net na ibo muy ba. Net na ibo muy. Mi zap des ma mi vode takito. Mi na ibo muy ba. Je lima mai vernita kala de chip de jong sma fine vernita daarom in aibu mui. Moses bij te schrijven aan jij na be creatis mijn crisis Moses bij te schrijven aan dis. Ina biga be deso. Da arma kau na jong kau mu dede. Da de teka arma kau sa no do no wa ogri no do no wa urokete. Da de chango se yon watra pe no de pranda de kote e de pur fu ofrandi lees godoro. Vers 5. En de priester, de man pikin voor Levi. Sa kom cross bij because masra you gado be verkiezen dem voor dini hem. Lees. En voor blessing na ini da neem voor masra. En nanga dem wortu dem sa koti krutu voor ibri trobi e voor feti. En ala dem grand suma voor da foto disi de cross bij na da dede suma sa wasi dem anu tapu da kau disi de ben kapu hem e de puro na ini da lagi presi. Da je shidi de lifita be have to try go na extreme. Alas my koshweri. O wasu anu da pa kau disa uno sap suma kire to. Ha? Uno sabi to. Tak krufu ati. Lazy. En ala dem grand suma voor da foto disi de cross bij na da dede suma sa wasi dem anu tapu da kau disi de ben kapu hem e de puro na ini da lagi presi. En dem sataki. Vi anu no ben trove da brudu disi. Dem koshweri. Sakre se sta kum dum shweli. Sakre se sta kum dum koshweri. Christus está aqui, yamus de ya e nemus de nem une shweri. Moses fout, Christus fout dat aku nom shweri. Christus soru ta kum rechtvaardig kum kring, sai de desma be shweri ja. Omdat dia tibe takru. Mi inaf shweri passa sai de temanga e goi no asprak min ko shweri gi. Tem tak ai mo gia moni fi baka min af shweri tok na passa da do tapu. Di me ki amunga de stali, me shweri. Min af do that. My word is my word, maar de smafu de sap precies suma kirasma.
Kan de be jaru sugen. Na dedek batok. De kou van be fatu tumshi. Meestal desma vanaf de lawlos aan dat de dat op zeto. Hij boto van mooi tumshi me wissen, me pota wishi na boto. Dai. De man zei rei albina wagi me wisa wagi ngas gona choni. De wisa wagi fi ye nak panya dede. If in Abgado, na ampuku fusuma moro trangane o wini, pe for ale diabo ambo no mantu. Te tu bonu mamiti na suma de ampuku moro trangane o dede, ma ujaso de potite de weli, ama hebi tumsha na yo ko no na gado. Potit mimi no ebi. Bada sa uchi jaso. Na takurufu atie una fleisa la jompo kwa tinda yo shimoro no we kona frausani. Saide me afukwa de texture. So ma umeki denki tak na party wana be atakurufu ati. Na omen Sunday na wet na be atakurufu ati disa one of them. Jumpo go mora go wa first team. Da yo shita ka a wo frau sai hard dape. Fana va begin da be teken na be atakurufu de ati. Deuteronomie 21 vers 10. Te you go fu feti na nga you feyanti. En masara you gado be gidem abra na you anu. E you be kisi dem leki slafu. Arkibon. E you shiwa moi umana mindri fu dem slafu. E you wani hem. Fu teki hem leki you wefi. Dan you Horen. Te ugwa oorlog. Desma fu be gwa oorlog fosi. Te de gwa oorlog. Te ifetanga de feyanti fi. Suma be de feyanti fu na de esalita le kusrevi. Nee. Hayden. Die ook mota ik heb tanga suma be feti. De mo habita okay, uno bom tek de kondre ni suma. De kana enita. Ka de sebi na zito. De Jebusite, de Parasite. En kalau ku bom lezen mano de fanudu. Hoe sa gado terde ne kunga desma tu be feti to. Natuurlijk ku be feta ang usrefi ma gado tak unom hatu para de sa no fe ano usrefa itaki. Nee toch? Ano usrefa itaki. Na de feyanti punu de heiden ube mag tek den, plek vrouw. Maar zij de Mozes bij heeft schrijven aan die stad tegen oorlog. Nee, nee, kier alle de feyanti dat je kreeg, kies want toen ik krijgsgevangenen toch? Maar alles maar ook hier, kies want toen de tek de lek bij die daarvoor ook. Dat bij ze toch? Na oorlog ten. De man kies in oorlog, no survive zijn oorlog. De kies in oorlog, de Amerika is seni Guantanamo Bay go met tafaranga storunga met computers aan. De nonaki waterboard die foite no mawaka de poti e uroko is normaal dat heb zijn oorlog is oorlog dus te ube kies de feyanti fu da ido e waka ipsa ido kom libi da uzia e waka psa da uzia shiwa moi parasite vrouw a moi tay kot fire de heiden e moi tuto voor de israel to de heiden to da no mensu ba kama de lok wet vrouw da no wet de lok heiden to da ba wet vrouw jai fu pa ta bu e fanga boy ane waka do timo. Maar hoofdzaak, komt nog de halen af. Hoofdzaak is je de feyanti van een mooie vrouw. Ibom teken eigenlijk? Nee toch? Maar Mozes sap sa, luku sa ipsa te de magwa oorlog, luku sa ipsa na met de oosten. De mij waka verkracht alle de vrouw, de mij doen oorlog, alle oorlog na de vrouw aan de pina de wansa moro pina. De man aan de pina zo de mij verkracht de vrouw liep de verdwaal. Moses besap tak desmavu de steef nekis mavu. E fa no be potas dan die zijn plaats de we verkracht wan we san wan heiden vrouw no man verkrachten dat jullie ben. Moses be aftu potas aan die zijn pression te fa no be pare de bo wakai verkracht vrouw. Moses tak okay fu no wakai verkracht vrouw por gado neng. If you see een mooi feyanti fu, een mooi vrouw, lees hem doan. If you want een vrouw, je no go verkrachten, maar lees hem doan. Moses be have to put us on this in plaats voor takrufu ati. Lees hem moro. Te you go fu feti na nga you feyanti. En masra you gado be gidem abra na you anu e you be kisi dem leki slafu. Lazy. En you see one mooi umana mindri fu dem slafu. En you wani hem fu teki hem leki you wefi. Dan you sachari hem go na you also. En as a karabu hem hede wibiri. En koti hem nangra. Lazy. En as a puru hem slafu krosi. En as a tana inu you also. En as a hori logi hem tata nanga mama wamulanga. Lazy. En baka dati you sa gona ini na hem. En you sa de hem masra en as a de you wefi. Awe di se geldegi uni u in Christus sap lobby. Awe di se geldegi uno. Te wo gwa oorlog. Laat wo gwa oorlog baka toch? Ja toch? Dat ook je krachtig voor niet te gaan dat kroatisme toch?
Ja toch? Worden toch? Ja, if je nog best nu weet je. Tekenen zo komen koud. Deze is daar heel krachtig. Voor niet te gaan. Laat die bili waar grond op deze. Ja. Maar dan weet hij dus weer voor niet te denken. Dat is gewoon mooi met vrouw klein man. Dat je moet dat awet taki toch? Awet taki. Neem doe dit. Oh. Moses blijft te laat deze voor attentie. Want dit is maar over kracht dit wel eens dat je te kan vrouw dat je charen gooi osso dat je pieren ede kote nangala pura ala aprit crossa be weri door afetting as slafu crossi dat je weer rauw crossi na dat pedes maar hoeven na blauw dan na blakka toch dan bo traditioneel crossi donker kleur dof kleur somber kleur blakka dus dat is maar voor wat op ze te was maar de foto dingen de doen dan de was maar de full wit of full blauw zwart maar bon sang ik hoor van je kleur dat dat is mijn kirasma. Mijn mami wil gaan met de doos of met tante. We gaan boeren die een piek kopu. Na ikien. Kopu alle die een piek na ikien. Dat doe ik wist het niet toch. Maar soort boeman gado in een rechtvaardig verstand. Maar bos go in contact om pansa ja bij een heiden. Inga de smafie na dorp dat pe minga de Israëlieten kon na dorp fino kira la de man dat beep sana Bijbel. If you know na Bijbel na probleem de dat hier Bijbel ja. Boe furu toe en nou kom oro furu dalen. Dan mi kira la de man fi on pense à Yusuf mi kiri. Ja, dan een mooi dochter fi dabe. Dan mi kateke chan kwa mi oso. Soort bobu mijn en verstou kira en fianti dat teka dochter we fianti le ke vrouw. In denk dat ka vrouw dat overgeeft hier. Fai denk Mohammed dede. E me do ala, fau denk Mohammed dede. Mohammed a profeet voor de moslim. Fau denk dede. De be gona kaibar. Nee de fau tu stammen voor de Joden be dape tu. Of naar de echte Joden of naar de valse Joden dat aan happen. Maar hoe zou ik want hoe Joden bij dat nee Mohammed valde aan. Nee, die moet de bakir desma, nee, dat is een mooie vrouw dat we. Volgens de Koran niet mag ik seksslaven voor de vijand. Maar goed. Ja, volgens de Koran. Ja, we zijn maar Koran moslims. Hey, no play out. Ja. Dat je tek den, nee, dat tek een vrouw dat die. Maar Allah neemt van vrouw dat die. Allah de moslim bronnen en Allah de in de hadith Allah. Nee, een vrouw dat die nou nee, dat tek een seksslaaf. Ja, de moslim doet dat. Ja. In ICC doen eten dus naar Koran ICC volgt. Ja, serieus, ja. Ja, look nieuws toch? Ja. Nee, dit is een vrouw dat die. Nee, een vrouw dat is zo, een vrouw bij Bijbel gaat doen, gaat over Bijbel. Nee, een vrouw dat moet zo raar die zie. Nee, dat is een lam, een skapu. Nee, een vergiftiging. De moslim, boem voor moslim, no sabba san disi. De no safa de profete de niet eens. Serieus, na vergiftig as kaputas vergiftig. As saka gif gen. Tak te ben jas kapu be tesa vergif direct. Serieus, so furu geeft dat vrouw pot nasan. To ven nasan is in alla de born of the Muslims revi. Ne Mohammed ang alla de man fens do aan tafel en nya de lafu ha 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 ha. Ne a vrouw charas kapu kom. Ne wan de sur dat die met kon moro Mohammed revi. Na jom popo tak unon foto wanya fa vrouw disa zona tu bakire pangala de bardafe. Mohammed takina. Mama profit, me ka chas kapu ko. Ne de potas kapu ta patafra ne de tram alla de trama be frede de no be wanya. Mohammed te kas kapu na biginyan. Ne di de trama shitak Mohammed enya. Ne tuf de biginyan tu. Ne de nyan de man be te sa vergif. A skrif de man geef tu tak de be te sa vergif ina meti. Mohammed no te se te mi den ke tomo be dol chinzo. Mohammed no te sa vergif ete. Ne baka wan piste na afire na bad hey. U stop nyang. Alam teig mi tak vergif de ne. Alam teig mi tak vergif de na alam. Ada de lam teig mi tak vergif de ne. Nee, want tema takano no te sa sama dushi enyang. You na profit fu ala da. Romu nya tu afa don de let dape atrama da tuf de ma fa don de. Mo anda ik ben yap chinso moro weinig. Wan her mun a vergif pore her en gewande tak na sleep de be sleep a doti. A de le kwan dagom dat ay lita ke no profit fu gado. Wan vrouw vergiftiging. Go tek de vijand die vrouw tegen wan gevangenen dat je teken dat je zou zangen van Mohammed Bakayo waka. Dat is nou een voorbeeld. Lees ik door. Vers 12. Lees Vers 14. En als het is zo dat hij, if you know lobby hem. Zo. Nou je begrijpt 15 zei Psadape. Dus ik te gaan achter is gevangenen vrouw ba. Nee, ik pas het aquí no loben. Lees je no loben moro.
Dat je zag hem passie voor go free pe awani go. Dat je geen passie voor free. Maar je mag praten, hè? Lees je godoro. Maar you know moso seri hem voor money kweti. Lees je. You know sa luku hem leki wasani you abi voor seri. Lees je. Because you ben broko hem saka. Lees je moro. If wama abi tu evi. Lees je. Wan disi a lobby. Maar dat trouwan disi ano lobby. En if you ala tu ben meki pikingi hem. Da wan disi a lobby. Nanga da wan disi ano lobby. En if you da fosi gebouwde man pikin bende. Da pikin voor da wefi disi ano lobby. Dan as a deso dati. Te as a meki. In dat place ala. Zou China heel 21 jaar. Sana de wet disi. Na be wet voor takru voor adi. Moses bij heeft pot de impressie. Na san zou kata kishi. Wet takum ben. Je ziet dat. Dat doen doet hij dat. Oba na trouwen. Oba na in het Exodus. Oba doe Exodus. Doe Exodus moro mooi baka moro loba wandis. En om lang atom si maar het moet duidelijk zijn hè. Dat is belangrijk. Want tra de niet nu aan het trasabat mine tak ontdek. We gaan nu tra les. A les die ze op alle soort bewijs, Bijbels bewijs en een polygamie vindt de plaats voor precies naar grond. Vooral aan Midden-Oosten en Afrika. Ik vind precies voor dat. De man doet onderzoek. Neutrale bronnen. No tak de wet man boroko de shma. No, ze tak de wet man tak roman apis dat. De man go ontdekt taki sinds oudheid. Zolang we volk de, zij laat wat man kan tegen meerdere vrouwen toe. Hij leidt tot zo jugu in een kondre dat. Hij leidt tot burgeroorlog in een kondre dat. Hij leidt tot jarusu na feti tussen brada onderling. In een bijeenkomst zou leidt tot feti onder de brada. Hij leidt tot feti onder de sa. Hij kan leidt tot boto feti tapsei. Meestal de boto feti na overstand de bego. Des mas dat tapsei. Overstand meestal de boto feti tapsei bego. Man, man. Zolang we bij een community, een samenleving, de zij laat alle de cijfers de Bijbel schrijft zo dat die achter en voren naar feti, buya, jugu, dede. Even doen toe. Go naar Exodus. Hoe doe snel laat die? Want met dat voeren doet dat. Zuster selfie milei. Miere want toe lezen maar lut. Want matei mi taki lut me wan luku de sabat les weer maar. Les lang toch. Lezen dat voeren doet dat. Lezen doet 21. Exodus 21. Maar de balwedstrijd niet lang. Lezen. Exodus 21 vers 10. Dat 10 do begin toch? Dat is dat taki. Even ateki wan trouwen. Ishi? Even ateki wan trouwen fi. Bam, tapa buku koko tek om een vrouw. Niet zo snel. We stak dit dan wat takrufu ati ook toe. Dus we nog doen niet eens. Lezen. Even ateki wan trouwen fi. Ano mo sumeki em nyanyang em krosi en dat dem di doma kandra komoro weniki. Lezen. En even anodu dem drisani Dus discipline. aan oma ga vrouw money voor bij krosanga nyang en aan even kans voor sribangen want de vrouw voeren sote. Look een mooi voorbeeld ja. Kom door alle afbakken. Laten we even snel optellen. Kom mevrouw Salomo baby. 1000. Toch? 1000 vrouw. Ja 1000 de dag 1000 gewoon. De concubines de 300 zijn ook zijn vrouw. Even bij sribangen de dem stenen hier toe. Dan een vrouw dat. Dus na maar vrouw. Mooi. Wat mijn idee in jari? Babylon kalender, ja, is niet fout. Volgens een moderne kalender, een Gregorian kalender toch? Een Gregorian kalender na soms 365, soms 366. Ja toch? Was schrikkeljaar toch? Volgens een Hebreeuwse kalender, een jaar in een standaard 364. De man ontdekt, we sap dat on lang maar we gaan naar les sap les today geleden toch? De man go ontdekt alle de in de dode zeerollen tak de Hebreeën ben gebruikt van kalender werkelijk sabi 364 day. Daarom de 7 dagen het is boeren en activeren weer toch? De ons op descendis. Maar goed. Salomo op 1000 vrouw. Alla neti amai sribanga wang. Oké, ja toch? Want sawe taki imu sriba imu want saide ko taki unotaka ala yo ala de sriba ngati
Want zij dan douwen ook van kono ete, amus krutu ete, amus waka douwen ook van mosta ete. Dus na te net even kans us ribanga wan. Minota kau ana net au jumpo go ribanga 3. Nee ko ude realistisch, ala net is allemaal we go na one de vrouw ven. In one jaar ngau me vrouw was ribi. 364. In 2 jaar ngau me vrouw was ribi. Da zo'n vrouw na one lezen 5 jaar deze Salomo one lezen. Is dat van God? Dat vrouw dat de voor eeuwig gebonden. En dan mag je pas hij wakap sa skeer mooi netjes mooi plata mino dat piri mooi plata. Want Salomo na dat 4e jaar ik pas aan machine. Mino mag vast zomaar want anders door stenig me. Is onze koning. Die man was slim, die man was goed. Maar het is dat hij maar die met takroel het pakken is te stakkie. Dat 5 jaar gaan voorbij, en vrouw door dat bij Anolibis, maar daarna wil je doen. Kontaka sanlijk vader, 5 jaar af de vrouw, dus naar cirkels voor 5. Dus 5 jaar, je zit bij Salomo, wanneer die kan de. Even op ons aan de moro lobby, dat ik dat ik 3 neti. If want ik 3 neti, dat heerst aan moro panja. Want zo houdt ik 3 neti. Ja toch? Ja toch? Ja, altijd op favoriet de. Of 2. Wie wil lavatory? Dat je na 7 jaar in, no, she's allemaal weten. No. Mag niet. Dat atrales zou ook niet meer meneer Bolo van Tauko. Dat je ziet dat door dat Salomo moet ik 1000 vrouw, 1000 jonge mannen dus aan een vrouw. En als dan zei de taxuster is niet waar. Is niet waar. Dat vrouwen voeren maar man zodanig dat we maar 2 vrouwen of 3 vrouwen is niet waar. Daarom maak je een plan, daarom subside doen. Sa libisma doe voor fanya a balans. Dat nou een trageval man kwa oorlog bulu go de bulu ano gado sending. De go fanya a balans. Maar gado maak een balans goed. Alla pato even een tapung efter no go fanya desrevi. Maar meestal de fanya desrevi. Dat libisma buru ya lasang. Dus gewoon een pleile gado no pote een balans netjes dan werkelijk jong. I doe hem tegen 3 jong, anders zo mijn vrouw is dan over man. Exodus 21 vers 11. Ja. En even anodu vers 10. If we take you a travel fee, and almost make him nyanya, him crossing and that them di do makadra komoro eniki. Lazy. And if we anodu them 3 sani disigi hem, dan as I go free sondro fu pai 1 sani. Dus if maar tek een tweede vrouw of een derde of een vierde, ik weet niet hoeveel staan bij de DC. Een vrouw toch, een trouw heeft toch? Hoeveel staan weet ik niet. Dan if aan een man die dan je op tijd, lijkt was allemaal nog bij man. Kom no lei. Dan ik ook trouwen. Een menage, 3. Dat mag. Ook het tak bepaald dat sangro voor jaar zo. Maar het moet gezegd worden. Dus daarna, samen doen nou. Een man kan go zeggen 3 tapuan bij die tegelijk. Of 4. Of Salomo je met een biggie bed die lijkt een weiland. Daarna de 1000 vrouwen door tappen tegelijk. Want de was maar voor halen aan. Dat kan sapman sang. Is er bang 2 vrouwen tapuan bij die? Misapman sang is er bang 3 vrouwen tapuan bij die? Is abomination. Yo kies judgment even no stop. Soort menage toi, ina heiden ina Romein, na de Romeinen bedu descendant ina Romein. Ina Griek. Maar zij saja bardanga sa, scrivi taki. If a man no zorg a vrouw, da vrouw kan go gratis tak a vrouw no have to pay. Sma ka tai sai saja. Wat die vers in jou begrijpen, ik kan bij je hoor vers in. Maar zij saja. A man no zorg a vrouw dat ik a tweede of a derde of a vierde. No man zorg a no man donange op tijd. Da vrouw kan go zonder of a vrouw paya man takai gue. Hè? Vreemd hè? Kon lezen wo stak na takrufu ati auto biga vers 1. Ko si sai saja. Exodus 21 vers 1. No, this is the word, this is yomosu seti na dem fesi. Lazy. If you buy one juice lafu, En lek fa sabi, ano slafa nga keti hare bonki sipi lek sa de wet mabe doang na ke bo nei. Na wan badinda. We go no less spend but sma be ni bi takru nga de badinda. Ja. Sa be fonde badinda. Ja ti de day op type site man. Dat tak na wan slaaf. Met slaaf me bedoel amistad.
Nanga keti checkeling ai futu. Nee. Na buan padinda. Tego teken een contract die meneer een winkri met elkaar een gewoon huppelen pup na winkri nee. Ama dat buy you. Ama buy you service. Dat nou een contract zij teken. Dat bep saja. Dus na schrijf ik slaaf man. Don't denk je dat na keti arado ti wipa baka. No. Een contract. Let voor de voetballers het taken. De ma buy ama dis no top. De ma buy Messi top. Contract. Nou een contract je hoor ook gas maar zo'n ako zo'n aan. Nou hoor ook man. Bediende anders gezegd. Lazy. If you buy one juice lafu. Ama tek one Israelite bediende lazy. As a dini you 6 years no more. Akan hoor ook die 6 jaar no more. Na divo 7 years as a goe como voor. Dus een maximale lengte contract, nou een contract voor 7 jaar we mag sluiten aan ons man, een levenscontract. Je was nou een tanang aan jullie voor we zien dat alles aan mag, maar een contract na 7 jaar. Lazy. Aan uw eigendom. Na divo 7 years as a goe como voor jullie ki wan free man. En dan heb je gratis auto, ik kies om mensen aan het Lazy. If we aben kom hem wawan, dan as a goe hem wawan. If you go you want. Je goe you want eerlijk hè. Lazy go door. Maar if we aben trouw, hem wefi sa goe na hem. If maar bet trouw, je wefi go mee naar eng. Is eerlijk toch? Lees meer. If we hem masra ben gi hem wan Maar dan nou, ido ik hoor ook giwa man, wan kudu man uzia. Nee, uzia tak no milop fa ido hoor ook. Maar zet to een falgen. De bezet falgen toch. Mo gamoro mooi bedien of me. Dat ido hoor ook zo danig tranga no man gue moro. Dat is maar bedo asem san dat na oppa. Leven. Je zet aan falgen man ap chidane man gue da autanto. Afro autanto. La ban bedwen toch. Dit maar voor jezelf beloopt zet aan val dat ook toe. Maar nou, nog een val hier nou. Dat is een handel, dat is een trick. Ja. Ido, ik hoor ook mi loop van je hoor ook baga se biar mi blues imam no man. Lusa man disyon. Mo ge een mooi bedien of me. Ja, nou maar gue moro. Lees moro. If we have masra ben gi hem wan wefi. Lazy. En dan wefi be make man picking if we oma picking. No we make it ching wat se biar is lang ya yoro ad kadap dat up 2 jaar 3 jaar ik ba. Lazy. Dan da wefi nanga dem picking sa de for hem masra. En as a goe hem wawan. Ta ido you wa we, mo dai ido mistaka contract fu se biar doro na mi fal me set gizo to. Ido bi bro. A contract fi doro se biar ik ba do si do gue ma afro a chin dep chin fi otami ja. Ja, bom opsi kata ida. Lazy moro. Maar even dat slaven sa taki krin taki. Meester bumbo atis mau tak dati tok. Meester mi bo tak dati lazy. Mi lobby mi masra. Mi wefi nanga mi picking. Mi lob dep chief me a vrouw jong, die zei beki mi ma. Mi no man gue lip den. Mi no wani go we free. Mi no man gue lip den. Lazy. Dan em masra sa chari hem go na fesi fu dem krutuma. Dai de kwa de kurtumang de edema fa foto lazy. En so refi as a chari hem go na fesi fu wan doro e fu da postu fu da doro. Da me chari ngwa mandoro ido me take you, wat na mina ba mister to. Da me chari go na mandoro lazy. En de masra sa boro wa olona ini hem yesi. Da me boro yesi, naki yesi boro pap. Nanga wananai. Ja. En as a dini hem futego. Da de potwa yeslinga in sei mooi zo. Dus de jana een voorbeeld voor yeslinga op de boro yesi potwa yeslinga nee. Da je tan woro ko kimesa oneindig contract de elkaar toch? Vaste contract. Onbepaald contract ja. Da kontrol dat no. Ja. Maar dan lees godoro. En efu wa man serium uma picking leki wa uma dinari. Arkibum e uma série sam. En efu wa man serium uma picking leki wa uma dinari. You man, ya pon dokter fi atenko tranga du. Yo sena dokter fi go woro ko giwa man. Ido apon bigi veld na o men metanga o men planches na o men sani. Mo sena dokter fi go woro ko gi ido. Mo serengi ido wa no seri lek slaaf. No, 25 is het. Hoe is het dat je het bij doet na slavernij? Verkocht aan meneer Van Dalen daarbij. En bij meer zorg. No, dat is. Nou, gewoon ieder, a dokter me horen ook zo'n contract. CBR contract, zo'n money. A dokter me horen ook een bedrijf. In alle tego zo horen ook. Maar no oneerlijk zijn naar moderne Libya. Zo lees go door. En efu wa man seriam uma picking leki wa uma dinari. Lazy. Anos a goe leki de man slafu. A uma dinari dat ne gwelek de fa de man slafu ekwe. Lazy moro. If we masra no lobby hem, disi bete ki hem leki wan wefi ki hem srefi. Dan no, arki bombardanga sa no, yo begrijp vers 10. Yo begrijp vers 10 zei dat tak ya kan goe zonder van pai. Ja, 11. Maar dan no, dat dokter of mi ko ko gi ido.
A moite dat je teken leki je vrouw. Of je teken lek vrouw die je matching. Je houdt dat schrift dat bij je zo. Dus een meester teka bedien lek vrouw geen schrijfie. Of a teken geen ching en matching. Lees moro. If we master no lobby hem. Maar no lobby moro. Dus ik ben teken hem lek je one Maar way daar ben ik bij lobby toch. Ik denk was mijn luka vrouw dat. Ik no lobby vrouw dat jong. Maar dat is een vrouw. Ik denk was mijn doas aan dat toch. Dus ik ben lobby na bigi man. Ik lobby moro. Lazy. Dan moet je den passie voorbij hem bakken. Maar if you no kon lobby moro. Je karapa de familie van meisje tak luku no. Abadin de fu sai woro ko gimi sambe teglek mi vrouw. No lobby moro are. No lobby maniri. Kada ne bo shwiti. U teken baka. U baie baka. A contract betak so money. En we hebben ondersteunen, we bespreken ons aan dat de contract een bedrag tak so money. Dan me tek mi dokter baka. Daarom heb ik tak aan fight ik go shen lees moro. Ano ability fu seri hem na wan free. Ano mak sere lazy. Fudi ano be woroko na nga hem na wan boom fasi. Fano woro ko nga dokter. Fudi ano be woroko na nga hem na wan boom fasi. Na voorbeeld voet ik je. Want dan euro kan je boven. Za voorbeeld voet ik je toch. Lees ik door. Na takroati zijn heb saja. Lees ik door. Fudi ano be woroko na nga hem na wan boom fasi. Lees ik. En even abe meki hem onder trouw na nga hem man picking. A meka dokter ko troang en man piki no. Lees ik. Dan amusu woroko na nga hem leki fa afiti wa uma picking. Aan behandelen lek wan uma chi wan daughter-in-law. Lees ik. Wan schoondochter hè. Efu ateki wa trouw efi. If a man think that no, die begin dus saip saja. Wan bedinde kota ki ap wan bigi bedrijf om pansa. Wan bigi bedrijf. Snia, woro kama van orudo. I teken contract na nga umesma. I teken contract na nga wan man e umap ching. No a umap ching dat I teken lek vrouw gi map ching. U lek faushi. Debe kan teko me vrouw. Fa takrufu at ja. Maar dan no loba a vrouw moro of a gewoon een wantara of greedy of gewoon los of wat dan ook. Hoofdzaak a tek wantara vrouw. Lees het dan lees dat lees go door koshi. En efu abe meki hem onder trouw na nga hem man picking. Dan musu woroko na nga hem leki fa afiti wa uma picking. Lees. Efu ateki wa trouw efi. Dan no a tek wantara we lees. Ano musu meki hem nyanya, hem crossi. En dat tem dem didoma kan rako moro we niki. Dan no, dat tek wantara vrouw. Abadinde dat. En yang en crossi na nga tensa de donom ko moro weinig. Die non behandelen abadinde minderwaardig no. Je wan vrouw toe vrouw toch? Behandel den gelijk toch? Lees go door. Je libita kwanya ba? Ja no. Lees go door. En efu ano do dem drie sani disi. Want de wan pina je nou toch? De ane doange op tijd moro. Sebi de nou weet je toch? Ja toch? 60 days more. Daarna favoriet vrouw dat kan de wan bakan na mo wakap sa Eva of zo ai of mi go mi baka. Dat heb sa toch? Dus abala descendis sa me she dat tap say me she den ala say. Tellement tak de danga me de vrouw dat sa de do. Dan wan de vrouw bi ifera ifira shwa. Tam favoriet de toch? Dat 3 net die monster bij dat we kies one. Of omgekeerd of wat dan ook. Dat one of de kies more of money. Dat money pay. Waar je kies more weinig. Dat not takurati hè. Lazy. Dat sa if I no man zorg we more of no one meestal a one no one. Lazy. En efu ano do dem drie sani disi gehem. Dan asa go free zonder voor pay one sani. Dat as abedinde dat. Kan gue gratis zonder of apai want voor ze even abom gue abom pai toch maar dan no te gue anaf pai want de libi takroange zonder een contract boro kom dat de libi takroange smanaf ko pai money pure moro in een contract sa de betekent de bedrijf het doen toch if you broka contract of voorbarig kan pai butu ere hij pisa no wete broka contract sa teken na woro ko presivi omdat ze na no lop rechtszaak maar in Amerika de doen voeren na Holland Boroka contract voor sa euro doro. Je chef de notaire die govesa rechter fi pai wan butu. De suyu dat scriptja. Na voorbeeld voor gebruik ja. Takishi tu vrouw. Sana de wetjano takru voor atele fa kreses betaki. Vrouw meerdere vrouw. En tak tubaka. Meerdere oneindig veel vrouwen. Na voorbeelden voor tak ja ude Christus wap lobby nu ati. Na goede voorbeelden ja. Moses tak u kan vrouw. Omen. Na voorbeelden voor gebruik dat. Ateno de moro, maar itoman tekst de pede halan,
ina da day dati, wa mau tek sei die vrouw. Maar tekst dat nou op de morgen, don't tekst dat je gebruikt ook toe. Zou doen, een waarschuwing. Gona malegi 2 vers 10. Dat je gona per schrift dat je gaat op je wet, sano boom. Want je stak na semsen za crisis dat je Moses laat desan tu fa takrufu atito, na be wan wet dape. If God laat en tu fa takrufu ati na be wan wet dape. Ko arki sa of de profeet dat je over a semsen za crisis petaki dape. Adena, Ivene? Ezekiel 20. Foi imali dape. Ko sorry tak sang net uma lazy. Abraham be sondu do tata bete tu bro? Nee. Salomo be sondu. Ja. Jacob be sondu? Nee. Gado be lat sma tu sa shikbun gado e lat tu sa wani. Ko lise tak gado e lat tu sa wani ane for ano fan standaard. Die daarvoor kier we man teken vrouw. Daarvoor komt dit toch? En dan gaan vrouw alle de toematen om stenen toch? De stenen denk. Dat dan liep dit toch? De daar liep alle de toematen. Uit dat semlijn dat Christus motor toch? Nou een standaard voor gebruikt. Zij gaat wel laat toen een standaard pakje. Maar ze gaan eens mijn vrouw toch? Kon daarvoor doen toch? Die dat ze nou maar ook kier teken vrouw toch? Neem gebruiken toe. Te gaat wel laten toe. Dat gaat wel een horen in je wet. Want gaat dat kan man vrouw alle toe moeten doen. Salomon ang vrouw de? David, sorry? Nee. Gado e laat tu sa wani. Sumay ba pasa gado e laat tu. Psalm 81 vers 11. Mi de masra yu gado. Disi ben chari yu komo po fu da kondre fu Egypti. Opo yu mofo bradi. En misa furu hem. Vers 12. Ma mi people no ben argina mistem. En Israel no ben wani mi kweti. Lazy. Vers 13. So mi ben gi dem abarana sang dem eigi hati ben los tu. Sangado takja. So sabe duanga de Israelita. Vers 13. So mi ben gi dem abra na sang dem eigi hati ben los tu. Alla de voorbeeld zou lezen met de vrouw ja. Nou maar een voorbeeld of na sa de smabe los tu Moses laten toe. I know that scripture. Oh, no one argument. Oh, Miss Soru, o me voorbeeld met dat kwam mijn vrouw, hè? Uno wanita, kom Soru zou op zijn auto komen, mijn vrouw. We staka jugu nek moto uit was nooit. A opa gua tapa opa gua unda lolo gua dat senga links en rechts nek moto nooit. En zou mensen maar voor tap CB doen? Nou zijn mijn mensen. De volkeren, want aan hoe wij wisten. Dus maar de terra volkeren wisten. Toen kom nog doen lekker des maar hoe wij wisten. Dan ben je krooi de vrouw. Dan ben je tempte. Lees aan wat Ezekiel de sakado doen. Ezekiel 20 vers 2. Dan dat woord voor Masra bekom na mitaki. Vers 25. Soort woord toe. Dan dat woord voor Masra bekom na mitaki. Taki sang. Vers 25. Lees je? Voordat de sosrefi me ben gidam wet, disi no ben de boom. Wakti. Lees je vers 2 toe en lees je? Ezekiel 20 vers 2. Dan dat woord voor Masra ben kom na mitaki. Sumai taki ja. Dan dat woord voor Masra. A woord voor gado tak ja. Dan dat woord voor Masra ben kom na mitaki. A kona Ezekiel toch? Jump qua vers 25. Voordat de sosrefi me ben gidam Ik wet. lees alla vies refi. Voordat de sosrefi me ben gidam wet, disi no ben de boom. Wakti sanga do gide Israelita. Sosrefi me ben gidam wet, disi no ben de boom. Na minha bagrepa tekst disi. Nanga kruto disi no sa hori dem na libi. Wakti, maar gado taki en wet boom, en wet kring, en wet ook uw libi. Ano dat gado taki? Gado taki fu hore en wet wokis libi, au go bunangau. Mas ang gado tak jasa giu ook tu. Voordat de sosrefi me ben gidam wet, disi no ben de boom. So do eta be giu di no be de boom. So do et gado giu di no be boom. De san salatu fa takrufu ati. Ah no be bon, a late tu fu no kali bi sref au soru taka no o anena. I wa ko no
Gado am di me malango no tap no bunko usari gito. Me giwa ko no me ka fanya her contre te kala moni senugwa ologo kiri mapching. One mede de vrouw u tago mo soru tak mi soru nga pa Adam mi soru nga Noah mi mapchi sref ko soru tak ina bigin luka bigin wani u tago u do ele mal de wet sano pusa gi usado do nga u leise tan leise fu datede so sref mi be gidem wet disi no bende bun nanga krutu disi nosa hori dem na libi de krutu disi hori alibi hein doet ik ben mooi niet. Gona malaya hitwe. Vers 10. Ko hasti berda, mi denk des malaya hitwe vers 10. Mi weri tu. Leisi ma mukbang. Ano wi ala mala abi wan tata. Leisi. Ano de wan gado disi be mekiwi. Fusaide wi wuroko kori fasi ibrima agensi am brada. Fa we wuroko nga usrefi. Fusaide wi wuroko kori fasi ibrima agensi am brada. Want mine fal mine bom muito op mijn relatie, ik bemoei niet. Maar we moeten die dingen zeggen als hoe die dingen zijn toch? Mino tak alla, mino zap alla relatie voor mensen die aan meerdere vrouwen nee. Meeste mensen tek meerdere vrouwen a beginnen aan kori. Na kori. De beloven a vrouw zou hebben daar eerste vrouw. Ja, je bent mijn enige echte tot de dood ontscheid. Nou, dat is een sadetaki. Dat de sluipa baka, te kwantara vrouw dat de kona vrouw tapu gagaga, taki moest accepteren tweede vrouw. E fano, bonsoari, dat tap sei, dat de sma fu be amanda, no asa perspectiva da teki de bigi man de kapte de pasja fa be, da teki de tu vrouw dat de pot den vesala sma dat de doengi de vrouw meti de karen. De doengi de vrouw fu accepter de srefu libanga de srefi meti de be karen. Kori badrigi. Ade la tu ya. Kalo wali koru sefi. To ele ma. Mo soru taka no me kuta libi da tu leis na sei hiel. Leis mer. Fusaide wi wuroko kori fasi ibrima agensi am brada. Leisi. Die we make da for bontu. De make for bond. Fu wita ta trowa sososani. Man luko sa de dumoro. Te go te kwa vrouw lek fa ubeshito. Bo furu man sai tak de dan o men vrouw na whoremongery de du. Mana hoererij. Fire tek one vrouw. Je go sribangen dat is sribangen bada no yo go na mi vrouw no. Nee, do shit dat bij takando dat na Bijbel. Abe psa, Moses dat tu pot controle in plaats. Maar boom fascina, fosi sribangen wa vrouw. You nga de smaf you, e go na de smaf en. Dat we do alles at de one you biggest my make as spraka nga de srefi. Luka boy mi jai wo ko tanga hele. En mi wana dochter fiba. Sa wana mondo wa ga go you no. Ya au sol go meisje fuba. Kwala de like de pakasa chako ya. Ingin nga tap says my ben watra pasa duf min sabi ne mo taki want mo le ya minom le to ya la wani no de ko kala meisje ko meisje wani ya mi wani ba da de take aso de ma sai tak de te como maso de doen ano slay possibilità te penso con bei palse ya dan usi big badan o mensan ano badrigi script ja da no badrigi no leis ala dai leis godoro Juda be wuroko na badrigi fasi. De bendu wan takoro na in Israel na Jerusalem. Leisi. Because Juda be pori da santa fasi fu masra disi abe lobi fosi. En abe tro na da uma piki fu wan frim de gado. Leisi. Masra sa figi da man disi de du so puro. Leisi. Da masra na da leri man. Como po fu dem tenti fu Jacob. Dus man sai leris masan disi. Disi dat over omen santa gelijk, maar we voor nou en kon apisief meerdere vrouwen. Kom tegen de man zei wakai leer de young boy na heer prestaki volgens de Bijbel maar tegen young boy zijn volg no wet van Bijbel maar one wet sa de one hory wel one wet sa de one hory en wat dat ik kan kom maar vrouw salon bedangen dus vrouw toch ide ga garandeer ta camera to gide vrouw bere lip de ko no sorgu de lo fanya pora la heer libi fa vrouw dat mata ka hoor wet mi na no atra wet mi ne go be incomes mi ne go weki mi people maar me ka do tim wet me hoor wet me dan me vrouw. Dan we mij wakai leer de young boys aan verstaan, aan lobby die de eigen volk. Alla idioten zijn ook komen. Hey, hoe mag dat nou mevrouw? Ah jong, dat doe ik maar. Ja man. Go pora alla de buurt die gis na bere lip dep chi fanya chi gro consonder de pa. Ano dat heb zijn de ghetto fu. Kan. Dat je leer dep chi man goedkeuren voor dat en dat.
Abe tak uma tek den de long kwam mi puru. Uma tek kom mevrouw, mi tak do sai wani maar mi no go tegen es gado tak nee. Voorbeelden dat bij ons mis do tak aan you. We suma tai taki maki mag het bemoei niet, maar no yere dat voor uno. Do sai wani maar watch how you well. Tak a leer man, sai leer de young boys ane hoor ga de wet. Fugo vernietig smap ti want na wan wet no more dat de wan hoor ito. Toe kom mevrouw. En dan een vrouw de teki want de gwa de ouders go accident tak ja. A dochter fiber da klein mono tro die tweede vrouw jere. No. Na tere ko ouders ko oh, abi o man ka ba mi ga do. Oh, na derde man daar. We vrouw sa do. Ja, gembe ka ba da voor de teki. Zo gaat het. Kono doe lek na mooi fleurig en keurig. Onpansa. Luka map chief media so I work op trangera. Tu vrouw baere. Maar dochter via sha wanele ka derde wan. Na so de doen. Na so be sai na Bijbel na so de doen ti de. Niemand doet dat zo, dus gewoon play aan whoremongery dat mij doet. Lees alla godoro dat lees a peaceful akurutu maleri, maar lees het maar lees. Gewoon draaien langa tumsi, soms mi katak langa wel. Mine weri toch? Nou je weri wel. Vanaf 10? Tata kaleri man, akurutu. Masra safigi da man disi de do so puro. Golle zogenaamde, want vrouw, ik zoek een mooie vraag. Is het een wet dat we moeten komen vrouw? Is het een wet? Nee! Kau be later tu fu mama wan du go do ensani. Maar je go let de chima tak na norm. Je no let de tak nee, je moest maar zorgen alla dem even gelijk. Also alla san sa wai ki sa traumus ki dat na lobby wan vrouwelijk is refi toch. Dat ik hem loba vrouwelijk is refi. If je hebt 3 vrouwen, je loopt de lekkie schrijf, je alla de ibo giu schrijf evenveel aan toch. Dus nog een paar waar staat het, als script dat je loba vrouwelijk 5 loop giu schrijf, je bent one druk, one save, je voet boroko. Pot one voet via machi. Onder druk en pot dapa one se, dan one save voet die one opo. Je bent one do dat aan een ching. Uno lees zo net dat commence aan lopen vrouw lopen ching. Gewoon op play. Meestal naar lust. Ik bemoei niet. Maar no play. Lees maar om je brada. Masra safiki da man disi dedu so puro. Da masra nanga da leri man. Wat na leri mai kero me san goed gide man to. Kan. Lees. Da masra nanga da leri man. Como pu dep ten di fu Jacob. Nanga Na da ona Israelita. Leri mai descendis. Lees. nanga da suma disi meki wa ofrandi ki da masra fu dem legre. Lees. En u ben do disi ageng. Sa de bedu. En u ben tapo de altari voor masra nanga watra ay nanga. Want de prei hoor wete krei na altari. Masra ga do lop you. Lees. Nanga krei en nanga bari. Zodat die anosa teki da ofrandi moro. Ga do net ka ofrandi dat ik kan krei te weri. En anosa teki hem nanga boom ay fu un ano. Lees. Toku aksi taki. Je bari. Ja. Lees. Toku aksi taki. Ja, dat morobu. Fusaide. Fusaide sang. Because in masra be dewa koto egi na mindri fuyu nanga da wefi fuyu yongu ten. Masrabe de wan koto igi na mindri fu yu na nga wefi fiu yongu ten. Masrabe de le getuigen die bij beloven rego na New Amsterdam na de kanon da pes do make foto tru limino loop uit mi sa Bijbel tak mino take to vrouw. O mesan, sa je bop beloof mino sabi. Maar dat maakt ook de wan koto igi voor alle de shweri dat toch? Lees meer. Meestal na trauma, ik doe dat aan die trauma. Snap una ka altari to that of sport, maar goed. Lees. En you be uroko badriki fasi nanga Fai hem. uroko nanga wefi fi jongu ten. En you be uroko badriki fasi nanga hem. Meeste mij uroko, meeste man vooral tide deze danga meerdere vrouw. Na badrigi fasi, na pam. De a tweede of a eerste vrouw jumpo, a rigeri, a ko ontdek, take ma swaidu. Meeste de na badrigi fasi. Mino tak wan buwano deze sa doen volgens de standaard, maar mino shiwa etere. Mino shiwa etere. Sa go naar de ouders, na taki vrouw en een big man ido. A dokter view, lukumi paja, mi omu, nga kapten. Maar voor eerste vrouw, maar mino fasi dokter etere, dus pota 12 aan wansei. Pota ontigua wansei, mino fasi dokter etere. Ube ko actie you. Vader mi tweede vrouw. Lo me le met tak tweede wijna. Vader mi vijfde vrouw. Zij fini. Dan wij doen dat bedrigi. Lees meer. En you be uroko badriki fasi nanga hem. Bedrigi vast de mij ook aan de vrouw. Toku Ano ade. wet je hoor, na bedrigi.
Dat je draait tekst voor pas je agenda. Lees meer. Toku. Adeyo mati. En dat wefi voor je accorderen. Christus meke moro mooi im lobe leki ching. Lees je? En anobe meki dem wang. Oh my god, obe meki. En anobe meki dem wang. Wakti, ome manga dobe meki na begin. Ome vrouw obe meki. Abe mek de wang. Wang. Lees meer. Die be abi wan pisi voor dat yeye. Abe dat wan pisi fa je maar mek wang toch, lees je? En voor zij de wan no more. Voor zij de na wan vrouw no maar meki. Zij de na wan man no maar meki de strefi. Waarom? Bikasi. Asap dat is goed. Voor zij de gado mek wan no. Ik denk dat de no maar mek 3, 4, 5, 6, 1000. Waarom 1? Bikasi. Abe sukun wan Santa Siri. Uit dat Santa Siri ik moet uit wang in aftek 5 vrouw. In aftek 6 vrouw. Kan er nog abju van nodig voor spago tapu. Dat is richtig. Wat heb je niet nodig? Kan er nog abju van nodig voor gepoer vrouw aan nodig samen veni man. Kan er veel man de vrouw. Kan er nog abju van nodig? Gado ben word ko suma veel man vrouw na libis ma of na gado srefi. Dus gado na abju van nodig voor regel sani. Kan er nog abju van nodig voor regel next. Lazy. En anobe meki dem wang. Die be abi wan pisi voor dat yeye. En voor zij de wan no more. Because abe sukun wan Santa Siri. Santa Siri ik moet uit wan vrouw. Gado na aantal van nodig. Lazy. Voor dat de arkina un yeye. Arki na usang. Voor dat de arkina un yeye. You mag kori je if you want. Una vlees ara. Horen dat. Je piki gik bataka no. Daarom is mij tak emotioneel dat papis disi. No, mijn dochter no man. Man. No, want me sami ma. Maar je want tekst ma. So well. Doe wat je wil. Voor mij ik bemoei niet. Uno otegi gewoon simpel. Toes man maar wakker samen. If de man de één samen. Go naar laatste tekst voor die. Hij fire doen ze. Oké. Toe laatste tekst. Dat niet weer. Ja, sorry. Ja, het was één maar is tegenwoordig. Ja, maar weer die doet toch. Mis dat toch hoe weer die. Lees aan wat is. Die door ook babbelen. Efeze 5 vers 5. Kodoro zeven. Because disi on sabi. Dat die no one. Huruman efu doti soma. Efu bigi ai soma. Disi de wan soma. Wan no wan huruman. No wan huruman. Huruman. In a King James Bible, I taki over whoremonger. Dat nou een man ingere. Want sa so furu mij doe. Bon furu mij leris ma tak na vrouw wa man huru. Mino sabe f sma jai doen. Mino diere wan barda fu ja leris ma ete. Nee, mi nom legi no wan sma. Ma mi sab tak bon furu sma leris ma taki. Ma bibe look one video fu tu Hebrew las. Die wan man accident taki de manda te leris ma taki ma janga me bere vrouw. Nee, ma tak te boro boranga ma vrouw. Fa de kar dat diere de ma na tro want seks na tro. Bijbel tak whoremonger. No one huru man. Dat nou een man zij sluipen en go doen seksuele activiteiten aan een vrouw zonder a pure wet voor gado. Go actie toestemmen op de smaposi pas de dochter. Teken dat je loben, libi bonen, loben leki srefi. A vrouw moet respecteren man, want a man a ede, maar vrouw moet loben, a man moet loben vrouw leki srefi. A vrouw ook moet loben man leki srefi, maar moet gaan moral respect. Want na man na belt voor gado, na man aan top. Dus hoe nekolet, ino dena juist een keer keren, vrouwen. Gelijk keren. Ino dena juist een keer kie. Wat christendom. Mannen aan top volgens God. Na mannen ede fa oso. Daarom na Adam voor sa meki, na mek Eva voor jepeng. Dus sorry dames. Minga mi vrouw nog gelijk, mi lopen te, maar nee. Where de buruku na oso disi. Wat gebeurt er met je? Meestal de vrouw wil make best breakfast zaak toch? Maar vooral te de barda voor swaki swaki dat de poes de mashi de man. Lazy. Me mo do ala afgwa watra les. Lazy. Des mam gwa do so you lazy snel. Ja, lazy snel you. Efeze 5 vers 5. Ja. Because disi on sabi. Dat die no one huruman. God we huru. Efu doti soma. Efu bigi ai soma. Disi de wan soma disi dini apodrei. Abi uma piscina ini da kono kondre voor Christus na Huru gado. man, no op een piscina, kono kondre gado. Dus hem voorzichtig. Liever die blijven veilig. Speel het veilig met één. Speel het veilig. Mi denk me veilig en mi dan hè. Speel het veilig. Nala dape?
Noki wan suma pasi fukori un nanga soso tak taki. Nek wan man okori nanga mooi woorden. Moses taki ay, je zit op. Lazy? Because if them sunny disi, the hati bron fukado, the fado na tapu dem tranga yesi pikin. Dat de $1 de sam dat mek maar je sap onte vallei maar les dat hij komt. Dat je China alla bewijs door jaren onderzoek, historisch, archeologisch, bijbelbewijs, zal multiple wife et ja feta anga burudo anga dede ko in smalibi anga pori anga jaruso anga stray libi. Boem no furu sa ik moet uit aan meerdere vrouwen staan. Het is niet veel. Boom, no furu. Apchin zo bode. Denk het ja, altijd maar apchin bonde ja. Ja, weinig altijd maar apchin zo bode. Dan me kuno korus refi. Lees aan wat is. Hebreeën 13 vers 4. Fugotro abi bung nem di alasuma. Lees het dan lees het. Fugotro abi bunem di alasuma. Trouw abunengi alasma dus unu de mek desma no legi umoro. De matak de berde 12 leris matak de leris matak de nom trouw. Je legi uno. We leers matak de nom go poral de moni du sata nestis tradities en moderne trouw. Dat we leers maar wel. Ja. Maar volgens gado we moest trouw ja. En na eerste fase voor trouw no jump op one bedi. Nee. Dat na laatste pisi say is sila san helemaal na eerste pisi. A eerste pisi na respecti aan oi ching. Jonga de ouders fu, ele vader tap says maar de foto's maar bij de FC stemba, we go access ma. De ouders keur goed a dochter pikitak yami wani ama mooi. Dat na trouw ba. Maar if you want go do papierwerk bij CBB, ik bemoei niet. If you ask me advies, you know, look me advies. Dus maar if you want go teken papiera, de helft voor goedoe, of wat dan ook, mag, ik bemoei niet. Maar nou, het eerste pissie dat na begin bij de bakker, dat natuurlijk, wat ben je? Nou zeker, dat doe ik geen gelibis man, dat doe ik het is goed. Dan maak alle mannen even voorstaan zaten en dan zeggen, hey, hoeveel mij nog vuldig? En dan denk ik, ah, bomba de kweli. Tembe sma. Ano tembe sma, we weten van de voor mij nog vuldig. Kono go naar PG, XXL, kono go dape. Hoe sap van de doen? Kijk dan, lees meer. Fugotro abi bunem di alasuma. Ja. En dat tro bedi no de pori. Dus mek no one para no koren schrijft de para sai sluipen. Gado taki huru mano vene kone krijg. Ubariu. No sluipen lee zoeken voor u. Gana mi recht van God. Tak mi mag 1000 vrolijk zolo. Na sluipen huru. Trouw rechtvaardig. If je vindt dat je want tek to vrouw. Ubari bata kres tak je na bigi na 1-1. Maar if je vindt dat je doet toch. Doe het niet one hoort sa Moses bepot grappen. Doe het puna. Doe het goed dan. Te kala des ma view da gotak. Luku mi eerste vrouw ja. A dokter view tro mi tweede one. Zou tak in very long swell jare. In very long swell. Lees het dan lees dat ook wel zo. Hebreeën 13 vers 4. Fugotro abi bunem gi alasuma. Gi sosma. Gi alasuma. Troi boom. Lees. En dat tro bedi no de pori. Magado sa krutu dem huru suma. Sagado doanga de hurus maar zij leed dat ik naar wet volg maar sluipen do whoremongery. De sluipen stil bang om een vrouw voor door pataka no multiple wife me danga maar terwijl na hoerderij hij doet. Sagado taka doanga des maar dat. Magado sa krutu dem huru suma nanga dem suta suma. Man en vrouw zij sluipen hoeruf zijn volg haar juiste stap voor gado. Als sap voor je naar bijna bij gooi naar rechten voor wijn, maar toe aan op hoor, maar aan op fleuren. Is ook niet zo keurig, maar boem. Ja. Want hoe man begrijpt ook, de zuster halen aan. Hoe man begrijpt dat dat ik batak een biggie jugu tak brute kon naar her dat dat wordt. En dat ik wel Venezuela naar Midden-Oosten. Heer grond dus hoe lang dat ook al kon je ook to my view 20 een bord met vlees. Ik kan eten zonder bord met vlees hoor. Maar oefen in man dan deze zo goed toe na zo heeft na zo kon saka wiri won yang ap zo zo toen hè. Ja begrijp als je die
Zo kon ze kan weer je echt op zo'n show om de morgen shoot slabblad. In de 5-sterren restaurant die gebruikelijk slabblad. Hoe ben je wel eens de nog de Pascal ben je met jak bij je nog bij dit omkrijgen. En dan was dat gewoon pis.